Talofa, ia, oa mai le nei vaenga o le aswa, e tena ne foi, sa whape I mai lau tāpenanga ma lau sa ilinga I le nei vaenga so atoa. O le manatu au tua o le nei aso e te tau ao na whaasilsilina pēa e lo whinangalo ma so mātou tauwhi. Ia o le tātou manatu ane lava ua Manuia mea umasa o tātou whenga iai. Awa e li tau mamao lo tātou tua mai tātou. Ia, por kala masani e si ufonga le tai au fau. Ia malana por kala me o le saafi A Le Fai'oa, ni fo I la o tātou whaafenga iai le nei aso. Ai, o se I tūla mua mua, ia na lau tele a leo sa ma whaafeloa ia tu matui la epa mo o tau. Vaenga ma tunu te tasi o le lalolangi o lo o tau a fio mpapa awai. Sa I ngā malo a wā le soifua Manuia o tātou tangata. Ina ua alofangia e le tua lo tau soifua ele ni aso. Ia, faisa tātou lotu. A watu se whaafeloa ia lo ia, ma se whaatalofa le ni a waunanga o si ufonga le tai au fau. Si tātou tapena mō mua se vi inga mō le langi. Si le whanga mamana alo tātou atua. Ma o tātou whaafetai alo nā alo whao leo o tātou si ui o le ni vai aso. Ia au māua lunga pēlo nā alo whamalo nā ngale lei I lo tau soifua sa ili, o lo tau soifua ngā lulue. Te nane fo o ngā pātia I puapua ngā masani o le soifua nganei. I le longo mai o le maliu, le longo mai o le whaalawelawe I sisifo, ma sa sae, ma mātū, ma saute. Ia, o whaafitau li masani al nā o le soifuanga. A o le nganga pa ia la e whaamawhana whana mai o tātou loto. Ia, e awa lao na o tātou whaapeani. A vese vi inga mo o tātou te pa au langi. Ia, whaise tātou lotu, tātou tāpo ia tu le tua I sona vi inga ua ta pena ina.
Ia le tātou mafutanga I le ni aso I se tātou tatalo, tātou ifo ma tatalo I le tua. No mātou tamae o le langi, pa ia lama lo suafa. O lo suafa lama e wha sili ina I mea umalama na e whai. I lungana atoa malalo nei, le atu lau ma mea o tumuai, e a hou lama lea. E vivii ma whaafetaia lau a fio e mea umalava o le foafoanga. O mātou tangata fo I lea li ie. O le tofi lava lea o I mātou e vivii I ato oe. Mātou whaafetaia lau a fio. Ina ua o mātou tūla lata I le whaai unga o le nei mai aso. Ma e ulava lea lofa ma le anga le leo lau a fio. Wa a mātou manatu ilo mātou wola le ato toa I luma o elo mātou tamai. Ona masiasia leo I mātou. A wa ua o mātou iloa ma malama. Se atua lava ina a lofa ma wha pale o lau a fio. E ui lava ina anga mase sei I mātou. Mātou te le tau usi I au polo inga. Mātou te soli I au tūla whono. E anga sala lava I mātou. Ai petai. O loua lofa. E le mawai lava lea. Whaftail tamai. Ina ua e whatamau a inga ina I mātou I le tofi. Ua e wala awina I mātou te ana ai. I la ua fio malaua lofa e ala mai a Yesu Keriso lo mātou li I malo mātou whaola. O ana o onga lea li ie I tūsi sā. A vea lea ma whaafia fianga I o mātou loto. A wai ui lava I no mātou aunga te tae sa ili ma soi. Ai a o mātou o ane lava iai. Na mawhanawhana I lava leo I mātou. E ui lava fo I na lea aise malama I a I o I mātou te whaawinga I na ai o au fionga pa ia. A ole ngā luenga sili lea lua ngā pa ia. Suasua e tai to luaina lo mātou au ngā vale ma le leiloa. O lo mātou ngau I le li ie malama tili lau fio malo lofa. Ai whaaftai wa umao na e whawa I mai au mea lofa mo I mātou. Mai le mawai lava ia mea lofa e whaawawina pea. Se ia o I le taunu unga o mātou waso whaaftai. Mātou mana waina le o ke sene mamale li ie na wala whai mai I mātou le tae au. Mātou ngā lue ina fo I ngā lue ngai pe o na masani ai. Ia mai filongia lava fo I mātou I mana tunatunga se le tamai sala ese ai la mātou folaunga I nisi o taimi o le aso. A ole tuli loa ina pea e lau a fio lo mātou wola I lou lava lofa tunoa. Whaaftail tamai. Au wha manuianga awala ese mai. Wha manuianga I la le tino. Whaaftail tamai wa umalia o mātou manao. O mātou le mātitiva I se mea. A wa ua loa lava o na e a o ina I mātou. Ina I o mātou ngalue ina le lau ele. E mese fo o nisi o ala o mātou maua ai o manuia. Whaaftai.
le ngata I fua o mātou ngā luenga. Le alofa whaasoa o tangata le ali I foa I mai. Mosu ina fo I o mātou loto le ali ina I whaapena ina o na o mātou whai. Mātou te whetau siai o mātou au ainga. Le ngata o au ainga I la le tino. A o au ainga I la le anganga le ali tutonu o lau kalesia whaaftai le tamai. A wā o fua alialia. E loa aisa mātou tau siusi ui lava ina le ato toa ma le lava. A o le tūlanga ao na o mātou whaatino. O lo mātou whetau siai le ola nei. E pei ona e alofa ngia pea ma alofa ina I mātou. Mātou whaaftai le tamai. Ina ua e puruna wina pea I mātou I au manuia I la le anganga. Mātou te pai le li sa ili. Mātou te au ngata tāwho I ofo atu lo mātou malosi e whaatino ai au whiau mau ngā luenga. Ia e vi ia la o fia o wai te tō fia mai lava I mātou. E te vala awina lava I mātou e ui no mātou le malamalama I ai. Mātou whaia fo I mea malo mātou le wha maoni. Ai anu I lo walofa le li te wha ngalongaloina ai o mātou leanga. Ma e tu maua I pea I lea soifua mamalu ma le paia I mo I mātou o lau whanau whaaftai. Le nei vai aso o tau wha I ui ui ona whiau mga luenga. Wa ngā tu I mātou e ta pena mo lo asu sā ma lo sā pati. Ia le tamai. Te le lava ina pupu o mātou loto mātou te ta pena mea mo lo sā pati I la le tino. A wai ti iti o na o mātou aiane I lo mātou wola ma le soifua whaleanganga. O ina e ala mai ai lo mātou manuia. A wai te whangaina o mātou nganga I tāu mawha whaleanganga e ala mai I aua whionga paia. O lo mātou whalongolongo fo I au na paia le li I mana waina ma wholofolaina la upu soifua. O lo mātou whaaftai sili lea I ate oe. Ai sili ai o mātou loto le li I le whaaftai atu no keriso Yesu lo walo na maliu mo I mātou. Whaaftai le taulanga tong yola. Mau inati ai ma mau whaalu manga I mātou. I lo malo wa umaona e ta pena mo lau whanau e tali tonu, whaatuatua, masala mo lau fio. Ia leli ia o mātou tu inatu I ate oe whaai ungo ngā luenga whiau le nei aso. Ai te nane fo e nisi o mātou wō ma pa anga I la le au nanga whaasana lau mai nisi o atunu o le lalolangi. E ese taimi maaso. Ia e peita iane o mea lava wa umaona e ta pena mo le lengo I mātou o tangata. A toa ai male nei, ina ia whaahari ai pea mo mātou sue atile ai pea, I le māua lungo o loa lofa I mea na e whai. Mātou talo lale ali I le whaatasi mai o tangata I le mātou au nanga I le nei aso. Mātou vivi I ai I loto whaaftai I a te oe wa ua futia o mātou loto le li ina ia o mātou sa ili. Se wha siringa malosi fo I ala I fie fianga I porkalame o lātou whinangalo. Mātou whaaftai I a te oe ale au ngani le tamai. Ina ia tu maua I pea o na o mātou sue I a te oe lo mātou tamai maloa lofa tu noa. Vai I mātou au na mātou te vale lea. Whaasoa maia, tufa maia le li ia o mea whainga luenga. Manatu maupu. Mawai mātou se anga tonu le li mātou ta pena aini mata upu e au ngā mo I mātou. E meise ai, ina ia o mātou mawhauwhau atili pea le li I o mātou tofi na e amaya mātou te ola sa aloto ma file muai. Ai peta iani, ia wale vau ia lava le anganga fia sili ma le fia pule tutu o nisi. Le ta mai o mātou tu ina atu ma le mātou anganga wha mau lalo ia te oe. Alofangia, tā penanga ua o mātou whawhatu whaatasi manisi ua o fo ina atu lo lātou soifua. Tau mawhaina ia toi whaafo ilo file mu. Ina ia mauaa I pea o na o mātou tā ofi, o mātou tofi na e whai mea alofa mai ai I o mātou tangata o Samoa. Nea tua wha mole. Se ia e wha aloto tele au na ua avea ma tai o la mātou atunu uile nei vai tau. Mawa I la tau le wha mau lalo I luma o lau o fio, ma le mātou tau I ato oe.
e tonu ai a lātou pule pulenga ua whaatino nei ma amataina o na ngalueina. Tu ina tu fo i lau fio, nisi fo i au tangata sa taita ia a mātou whainga malo i taimi o mawai, me ua se ma a leo wai la lātou taita inga. Mātou ua fo ina atu la mātou tatalo o lātou loto ma nganga le tua. Ina ia e whaatonu tonuina, whaasao ina o lātou se, ma ia toi fo i atu i lau fio i le sara moni, e te whina ngalo alofa mai ai le tamai. Ia, o le nala mātou tatalo, mana mātou i fonga le li ia i le nivaenga o le aso, mātou a leu maanga sala, le tua wha mole alofa ma ia e wha pale, ma ia e wha mangaruina i mātou. Talo lea wa tu ina atu whaatasi ma o mātou loto, mana tuna tunga o le tangata lava ia e meo mana iai, ua sila fia lava e lau fia. Ai whaia pe iai lo lava whina ngalopa ia le tamai. Ona Yesu le ali ma le whaola wala tuai la mātou tatana. I ai oe le tamai nei o le whaalovaru. Amen. O e pele i le loto, le nei ua vala. Mama na tu i whai ngata, ona ole ngā luenga, ui i lea olo oi ai le taui, ua saulia. Fa'a malo si pea, fa'a malo si pea, ole ola e fa'a vavau lo tau i lea. Te i talinga lolongo, ina ua tu mai le to'o, o le amu le foanga o le finanga lo lea o le fono. No ulu ue ai se a ea, i ta whaapea, ta mawhana umoni ua e la foa i mawhaata whea. Wha malo si pea, wha malo si pea, ola e fa'a vavau lo tau i lea. Ta pene ko fesi i ta i solo, se sale vie toa le loto, a o Israelu a tatalo i aso fai so'on. Le nei ufa whakailo mai le tali, tata umai na ia whea lo fani, tumu ngao mea uma o Yesu le ala i le langi. Fa'a malo si pea,
la e whaavavau no tau I lea. Ua mawai atu sa wila. Te nane whai o le tātou whapolo ma le tātou whasangi. Si o tātou sula lava sofi ma soni le langi. E ala I se tātou vi inga e whaafoi pēa mō le atua ua o ia e o vi inga. Ia, o le la ua mai ala tātou whainga lotu, pu. Ia ma le whaanaunga lava o le loto. Ia whaafonga ina e le atua tātou whainga taulanga. E ui lava o ni taulanga I la ma pōna o no tātou o tangata le ato toa. Ia o tātou o ifoa I le loto wha maulalo ma vivi ia e ilo nanga le lei. Ia le manatu e whaafonga ina e lo tātou tama o I le langi. Ia tu mawia ia te ia le mamalu o lo na pa ia sili ese ma ona vi inga. Ia ma le manatu e peo na whai mai upu matala le autu la toa ma toi ina o le atunu. E tau ia ina ia tongi pātau e le ave peo le whtalainga I le pā ma le whao. Talainga I le uru tau tongia na ia le pata. Ia e le whaafonga anga lo tātou te paau I langi. Ai, o le nganga fia lava o le si ufonga o le tai fau. Ina ua mai e le atua le nei lao. I lau tau soi fua Manuia. A o so mātou wola vai. Ua o tātou lau rua fsilfa I ai I peau ngalu le ea I nei porkalame. Whaamata e whai ngofia ai o nau tātou whailua. O le a ua tau, ua moni. A wā a manatu I ai le mamao no fuanga ma le tele o maila tātou te vai. Ale nei awa mai ai tātou e le atua I sinei pumomo. Ia, o no lona lofa ma lona ngalelei. Soi fua Manuia, ia te oi Samoa. Ma lo le folau, ma lo le pale. Ngā luenga ma fe au sa au tau tiu mai ai le amatanga o le mai aso. Se ia pa ia le nei aso. Se u ma lo, tau atai. Whaafitai le ngā lulue. E wia ina le ato toa. Ia ale me moni lava. Whai mai ama natu. Au tātou loto te le ama wha mao ne tu atu le tua o lo tātou vai. E ali nā lofa tu noa mo I tātou. Mā tātou ngā luenga umba. Me la lea I o le nganga wha alualo le ne o unanga o le si ufonga le tai au fau I wha whailoa I atua le nganga wha alualo I lo tau pa ia Samoa. Ia tunu ese o le lalolangi nei o lo o tau tala wha auto ai. O lo o tau saili malo ai. No pia ai o no sailinga o malo. Ia wā a inga o whanau. Ia ma le tau tuaina o lo tātou atinu. Ai tainane whoi o e kalesia e pe o no tātou ngā lurue ai. Ia malo le wholau. Le tā whatolu o paia o lo tātou atinu. Mātou amataia e le tu vai o le tala le lei. Ia te utou o tama whasau o le langi. O tama sā o lo o utou whawhale le malu. Whatuna pā ulia ia fio anga ma tāpo inga taitasi. O lo tau turi vai le ngase. E no noni Manuia ala e lo tau whaiwa te talo. A waia a nganga o Samoa ina ia whao laina. Ma tau te whawhailoa ia tua I lo tau pa ia. Ia tau rau whainga ruenga te tofia le tua. Tāpua inga ese so se pole laa ma so se whata whai tauranga. Tālofa lava. Ma loa fua ai lau a maua I lo tau soifua. E te nane whai o leo fwoi nātu o le soifua mo le atua. Wha lau tele le malo keriso. E pei o nau tau au nai. Ma lo whaafitai le ngā lulue. Whaafitai le tatalo. Ia le ngata lea. Pa ia wha le atunu. Ia. O upu lava e si mawalungai. So mātou. Ai ulinga awa o tau tama ma ainga. Ainga ma o tau tama. O le usonga ia tau mua mapule. O I tu au ma la taua ainga I le tai ma le va au fonoti. Ta lofa.
talofa lava. A tātou liliwane se i tā le tau aso, ma le pae aso, le fale awa, le moto salaia, i le pa iai o le wharanga fulu, e tēnā ne whao le no wha maupu o upu lava awa sua ma le vai whanua. Fofo mai tūlangi, sa ole ma sale o mua, ma le lau niu sai lua, talofa, ma la ol soi fua manuia, ma la ol pale i au tau tiu te whai, whale anganu. Ia, tu loa sa mātou wholaunga awa le motu sa, ma sa mātou tala se i wha pa i lava i pa ia. Ia i whaingatā, le fio oe le la au nā mutasi, fio a li whatui, nane oe le au waa o to, ia, pa ia i le whale ula. O pae lei ta waitu ma tau tangata whaatulo wai, ta lofa lava. Pa ia whale anganu. Ia e le ngata i lea, o le whautua malosi a wharetua matausi o sao au ma tamaitai, le malosi o le tātou nuu i so se au nanga ia te utau, ia o tau le lea, o fio anga te tasi, ia malo lava le wholau manuia, malo le whautua, ia te utau le pule whatina, le pule whatamaitai, le anga e au lau tau ina i lau talofa lava. Mātou te whawheiloa ia te fwoi pa ia whare malo, ia le malo tuto tasi o Samoa, ia i le fio ai o lau fionga i le au mamalu o le malo, ia i te nane fwoi le fio o lau fionga le whaamsin sili ma le ofisa o whaamsinonga, fio le fionga le tamaitai pāle mia o lo tātu o tunuu, lau fionga le saawali o le sui pāle mia, le sunga le pali ua vea ma fonga o le fono i lau fionga le fonga fitalai, ia e te nane fo le fitalai ngai a au ua pa au o le sui fonga fitalai ta lofa ma lol soi fua manuia. Le au waa o le kāpeneta i le awhifio a li ma tamai tai minsta ta lofa lava au tau sui minsta, ia ma lol soi fua. Le lau te lenga o le pāle mene o Samoa, ia i le sunga le taitai, sui taitai, ia ma whaipule o le maota, ia e te nane fo i le tua ngaia o loa ngaia le tātou whinga malo, ia malo lava le wholau manuia, ia te utou o taitai o le tātou whinga malo. Whaururunga o matanga ruenga, ma tanga ruenga tū maoti, ia i le lau te lenga o le atunu o lo whai ma au auna le atunu a wā, ia le lipoina o tofi o le tātou atunu, ma se manuia lau tele, whawheiloa ia tūlenga whaaloalo, le si ufafonga o le tai o whau. Ia tātou li liwane le motu sasae, whainga malo tuila manua, ia Amerika Samoa i whawheiloa ia tuai i le nganga whaaloalo le fio lau fionga kovana, le lutena kovana, ia le whainga malo i mao te lua, ia te nane whai le whanga le whangtalai ma le au whono, ia malo le soi fuamunia, malo le pale i au tau tiu te wha le malo, a wā le lufilufiina o mea lofa le tua, wha sa fua lau tele mo tangata le whanau le tua le atunu, i na ia soi fua manuia lo tātou tunu, e wha wheiloa e tua le ngang wha aloalo le siu whafonga o le tai au talo whalapa. Ma tua tausi o lo se e maota, ma lawa, o lau tau whaiva tā puai, ia te nane fo e o lau tau whaiva te talo, ua manuia ai whaiva o alo ma whanau e te nane fo a inga, e le manatu, ua manuia tuai mo le siu whafonga o le tai au whau, mātou te whawheiloa ia tuai a te utau, ua whaalangina i nei ona pō o utau o lau au sina o le atunuu, o la utau pō le whala, ula le mulila, tālo sia, le alo whaiva o Samoa i tiu te whai e pe o na masani ai, mātou te whawheiloa ia tuai le nganga whaaloalo. Saute se sae o se sifo o mātou o wheiloa i mai, o uo ma mai o si ufonga o le tai au whau, leo o mātawina i lunga o le Facebook Live, ia te nane whai o le YouTube, ia ma le Apple e nei au unanga o lo utou maua mai ai, o lo mātou leo, e whaafeiloa ia tuai le nganga whaaloalo, tālofa lava. O au tau sa unanga whantalofa, o le whaafeiloa i mai e ala i le whaamanuia, moli le nganga whaaftai, tu i le tua, ia la tātou wholaunga ma le maaftanga i le neia fiafi, i le amataina o tau tua al si ufonga le tai au whau mō loutou pa ia sa moa i le nei aso i alo maia. O au tau au auna masani ne o la tātou mafuta i le whai tūlai le potkalami al sa afe le whaioa so e fuaina ma tui la epa
ia aro mai o autou o unana o le a tātou whenga iai le nei pō. Ia, sa mā whawheiloa i se mea ua pa u ia mā ua, whanau tele le pese lea, whanau le lei ai lo finangalo i sa mātou wha le tonu. Si mari whawhong. Tilo atu le taimi, ua toe se furu ma le lua ne minute na tā leo le tūla e lima, i le afiafi, ia maua tilo atu fo i fafo vane le whaafonga anga Samoa. Ia wā mata fo ona malu mai le afiafi, ona o winga ai o suinga o le tau. Ia o le ua anga ia tu le fōlaunga i aso e sui ai la mātou taimi. O le ato e tuu lai titi i tua i le itu la le taimi a Amerika. Ia o lona winga. Au li atu la i nā taimi. Ia lona winga po le taimi le nei foto a te ale tonu. Ia e tāne la le lima. Ua matua pōngi salapa. Ia e tāne fo i le lima i le vaveau o loo pongi sala. O winga na o le silisili ese o le tua mana mena fai. Ia le nata au tau whaafonga mai i le o fai pese a le penina o te fau. A le awhai asi na utala
e le tele, sta mai tala. E le fai pese le nei al penino te fau. Le sunga ia sa vea ala pati malona whalitua ia malia. Ai ei se fesili ane. E malama i nuu ma fio anga o fasino manga o ala pati ma malia. Ona whapeane leo se fesili le loto. Ala me o whaingoi o le penino te fau. Le fo e saule le pese e whapea o le la le lei o mulinu. Ia. O sina tala la titi lava. O le tamai tai o Manuia. Sa o si whea ngai ngā male sunga ia sa vea ala pati. O nai o na mātua. Sa o ngā luenga tala ia le tua. A vea ma Suasua le ekalesia katoliko. Ia. O le isi la ala ekalesia sa tausi. O le ekalesia i mulinu. E matua e matutua ane yala na yo la alo i ele tamai tai leo malia. Ua fai a inga foi ma ua mafuta ma fatasi ma le sunga ya ala pati. O inala vai mulinu na amatai le ainga lea. O le ainga ala pati malia le fasino ia le tala. Ia mao i foi la. Na foa ne ai lau fai pese lea. Longo ama le tau ua. O le penina o te whau. O le afuanga foi la lena. Ia o le whaingo o le fai pese lea. Penina o te whau. Muli ane si tia le toi ina ma le lo matua. Le wha solo ina fo i ao o le Fai'oa ia i o au na tutofia le tua mōre ngā luenga. Ia, ai pe iau i mulinu na amata foa mai ei lea fai pese lea. Ia tu ua fo i lea o le lalolangi nei na ua wha amana vaina lea tua la Fai'oa. Ia e toi fo i atu ia le whanau i ainga. Ia, lea lana wha mautu wai. Ia, le nei ainga ma le au fai pese lau i loa. I le Fai'oanga o le ali o ala pati. Ina i le lau mua o tu mua i le Fai'oanga o whenga. E suafai la ina le ali. Ia, whaatasi ai la ma le tele o tau teime o le soifuanga. Ia, na auto waa mai ei manu nofo i Hawaii. E pe o sina whaamatalanga le nā. Wa o mana tua. Ia, awae e pe o pese ia na amata ai le se penina o te whau. A o tau a fua mai le amatanga o le au fai pese. I le teimi o no nofo i mulinu usi ainga. E pe o tūlanga nā. Lau te lenga o mpa anga le siufonga le tai fau mafta mai whawhai loa e tuai loutou pa ia ma loutou mamalu tālofa lava ma lo lava whawhai tele lava i leo fo ino mai o tū teimi tātou te mafuta i porkalame o le siufonga o le tai fau porkalame o le nei aso ia o whaalinga whapisinisi ia te nane foi o tātou tala mai lo tātou o tunu i Samoa ia ma le tātou porkalame o le saafi le Fai'oa. O lo tau mawhai pēr lau tau au auna. Ia se i saili ma tau whaa pāleni mai ia ni maenga o na tātou wanganu. E tātou te whatu aini o tātou mawhauwhaunga. Ia i tūlanga o ngaonga o lo tūlai mai o tātou tunu Samoa. O le tofi e so o se Samoa lava e le ngata o Samoa o lo ono pia i pea ma fio i o tātou atunu. Ai o tafa ese o tafa ese o le lalolangi o lo o afi fio ai tangata nu moni o le atunu o Samoa. O tātou tofi uma. Se o tātou mawhauwhau atiri la iai. Po le asa tātou mātau i mea ua tutupu mai lo tātou tofi i nei ona pou. E fua ia tātou upu ma tātou tala o winga o mea sa tutupu na a mata mai ai lo tātou tunu. O le ale tala ate le itua. Ia se langona o le au auna.
ai e ao na o tātou pi mali e pe iai. E ma se i fai e o tātou manatu. Po o toe na namu sa moa ia mea ua tūlai mai nei ona po. Pe o tūlanga nā o tātou a fiafi, ia ma tātou porkalame fo e o lo fofuina i le ia so le ua toi 5 minute on tā leo le tūlai 5. Ai moli atu e pea, ina e pesenga ia e whaelo ai pea le fia o le siufonga le tae o fau mo o tau i lo tau mafuta mai. Simari whafong. O se sole, malanga e alu aku, e ke alofa mai i le ai, ngā ua o kākou e se le makiki, wa o inga kalamoa, i so ula vale, sa whaai noa oe e ka mai ki ia ka ni vale mai supe kafe ku ngei loa, so le se ku loa, ka uvalea umai sa moa mawhesiri o ka ngaka po o ai nei moa. So fa no no inisi o tama fa na wa sa mo o va haia I au te roa ma o se talia o le fia ka o e fa tu misa I te tono o siva o pe na o ia o fa yo na lima o pe sa fa na u ni si la malana bi o pe se pua o se sole malama e alu atu e ke alo fa mai I le ai nga wa o ka ko e se le ma ki va o na kala moa so la vale sa whaai noa oe e ka mai ki ia ka ni vale mai supe kafe ku nei loa so le se ku loa ka uvalea umai sa moa mawhesiri o ka naka po o ai nei moa oi, ao se alo ai tangata whawe na wata uvalea ai sa moa I ana mea whai e vai masolo matau la malama e milo whaatasi male loto leanga e kipu so pea la lea tūlanga fia fianga a Samoana ini usila ma au se talia le au malo pale sole se kuia o se sole malanga e alu atu e ke alofa mai I le ai nga ua o kako e se le makiki va o inga kalamoa I so ula vale sa whaai noa oe e ka mai ki ia ka ni vale mai supe kafe ku nei loa sole se ku loa ka uvalea umai sa moa mawhesiri o ka ngaka po o ai nei moa mawhai o le siva e fia ai ai o atu fe ai na ai o nisi o tangata e suafa matai a o le fai ai ua kumu I vai e ora me mita o na winga le ai se alofa I ona ai nga ua pai le malulu ai ka solo e le ai ma se tu o se sole malanga e alu atu e ke alofa mai I le ai nga ua o kako e se le makiki va o inga kalamoa I so ula vale sa whaai noa oe e ka mai ki ia ka ni vale mai supe kafe ku nei loa so le se ku loa ka uvalea umai sa moa mawhesiri o ka ngaka po o ai nei moa Io le mele ngai mau le whamakai o ka mikilai ia e whapenga polonga ma ka upua I kongo ai nga mangu usamo ia la ngonga ia le whangoa ko I lea wa suasua murimuria ko se whanlavenku ia e whamai o sua whamakai ia la konga le ka wale ai fia nga sa mo I kongo ia kongo ma kele ai ku la whonga palangi e whai a ka ko sa se sole malanga e alu atu e ke alofa mai I le ai nga ua o kako e se le makiki va o inga kalamoa I so ula vale sa whaai noa oe e ka mai ki ia ka ni vale mai supe kafe ku nei loa so le se ku loa ka uvalea umai sa moa mawhesiri o ka ngaka po o ai nei moa o se sole malanga e alu atu e ke alofa mai I le ai nga ua o kako e se le makiki va o inga kalamoa I so ula vale O le ua toea o ni nai se kone I o ni tālo leo le tūlai 5. A o le whawhiwhianga le na le li o tolu maanave misi luki sua, ia e pe o nou tō whawhonga mai ai o se tasi fo I o tama pese o lo tātu o tunu ua loa fo I o na tautua I le whaiva o whawhiwhianga e ala I pesenga I tautua ai lo tō pa ia e so se ala leo lava ia
e le ngata o lungo whaasalalango tau le tio, ia a o pese pesenga i tutonu o taavale, i wheo inga ma whemalanga inga, ia o lo tau tua i lava le nei fo i tamali o le atunu. Ia, e fōlinga pi e maali e fo i lea le whaingo ana whatunga. O nisia, o le tele au nisia na pese o lo o mai i le winga ote o le ali pese. Ia e na pau fo ia o le musunga fo ia le ali ia i tuai ngā pesenga e te tau wai ona avese tau tua le fo ia lo le atunu, le fo tamali o le atunu. Le fitalainga ia tolu nave misi luki soa. Ioi. O ule a tale pese misi luki. O le tau mafau lo manatu. Awai o wangalo ia tau le whangaso longa oso. A utapa tu nei le whianga le whatonu. O la eli le aso le Halloween. Ia. Ai fai mai le wha manatu o tula epa. Wauma, o le weekend o le vai aso le na te atu ne. Ia, oka i se whale kom. O le mole mea fo i lea o le. O wa avea le pisi o le mafau i me fai. Ia ma pise i wa tau sau ai le wha vale valea e tau aso. Vane lau tō wha fonga mai sa mo. Ia o le aso la lea e wai pe o tūlanga na o aso whaapitoa o le nia tunu o e anga i eila na kālena. O le aso o le Halloween, ia po le aso e whaamanatu ai te moni maitu. Ia so o le aso whaafitai. Ia a o loma ai le anga i atu. Ia i le whaataliina o le pepe o le keresimasi. Ia ma o mai le ne tausanga ia. Ai anga i atu i le amataina o le tausanga fau. Ia ua whate ia la o whape oi ka fiolai. Ia. Ia le mesilia. Ia. O le wote ia ua uma. E pi e ta tele i moli mawina i la tava ai. Tele i lope o le tele o lota pisi ma mea sa ma fau iai. Ia nā lai ona le anga iai le manatu. Ia pi e ua i la ua mātau. Ia pi no tale va ai aini. Ta maiti fo ie man tangata o whewai i le ua le tele. E taulangi le trick and treat. Ia ma awhi solo i ainga. Ia wa o le vai tau wale tele ni tau li ai me o costumes fo ie wha e loai ia tūlanga o nganga wha pia. Le ngata lailia. Ia e pi o te moni mai tu te taa lai le awala. Ia ke lea inga fia i le mole meo le lole, o le pulu lole, ia o ngai sukalaki, mea su malie wha pena, ia e tele ina tau li ai kandi sa whaleolo. A o e maaliela, e pe ua manatua, le anga e pe ina ua o le mena posti fo le tangata i lunga o le Facebook, na o maua na le la. Ia wa atoa le lua vai aso o i lunga o le Facebook. A le fatoa au whaitawina na le la. E whaapea o le manatu o le tangata o le tātua tunu. E te tau na whaise whaai unga le whainga malo fau o lo tūlai mai nei i le taita ia o lo tātua tunu. Ina ia ave ese le aso le Halloween ma Samoa. Ia tatele i lopo ana whea lana a matai o na wha manatu e Samoa le Halloween. Ia ai o le wa ai atula i eima mawhau ngai pe ua whetuleni mai le temile nei. E pe o le isi lea vaenga o tala inga le penga te whailangi. E mise o le social media. I mea e tu i lunga o le Facebook. Ia po le YouTube fo. E pe wai loa mai e atu nuu sa le masani i le whatinonga o ia aso. Ia.
le mele tupu i e le ngata o le nei atunu ia ai po se fo ia tunu i Europa o lo o fa manatu ai le nei aso ia fatasi ai la ma le tu lei le au fai business e peila ina e va ve ona tupu le me wa ke le ang iaso ia wa so ai le lalolangi ato ai le fa manatuina ia ona o anga ma tu a fai business manatu pauale le aso o lo fa manatu o lo tatu tunu o ele ma fai ona i loa tele nisi atunu o kako lo komiki ioi ia tatia ia le nai tu pe apo mai nisi atunu o manisi atunu ia ai pe o le tūlanga e tautalangia e lo manatu masalo fo ina ala ona fa na fia o tatu tangata e fa manatu e le ngata ua va ai ia tai lungo le Facebook live tala inga le social media ia ai o le au fai pisi nisi fo ila to ile atina enga fo i o le tūle inga o le aso ina ia tele iani ala tutupe tūlanga la ia ai afa pea la e pe o le article le no ma ua i lungo le Facebook afa pea la e te tau ona mana ia pe o a le tu o lalo sia fo i te mali o le atunu po i lava wa tele masani i le tangata na tu ula na article i lungo le Facebook afa ia ni te ua apo le whainga malo ma ave ia i so lato manatu ia ta ilo ai so fina ngalu ai lo walangona ia o le atunu o tato o le atunu keusiano ioi ele te tauna o tatu talitonu tele fo ia mea le anga o tele malama uia ia ona ele i loloto fo i eise research ai o tele malama ia Amerika pe fa pe i ona o lato amana ia ina le ne yaso awai o le isi fo ia aso fa apitoa na malanga mai tangata mai Europa i le atunu o Britania mo mai fa tino i nei le ala walua ia ia leo se mea na tupunga i foi tutonu o lau ele o Amerika e foi la pe ua pe sia ai tatou ai awa ona sa ili lelei a fuanga o mea ia ma se fai se tala noa ia po o le ase mafuanga e te tau ai ona wha manatu e Samoa ai o le a foi sona mafuanga e le te tau ai ona wha manatu ia e pei o vaenga na te tau ai ona matua i manino le le tapenanga o langona ma manatu ia ona whaielo se wa e pei o leo wha tope atu lo langona a manatu iai o Samoa o le atunu Kerisiano o lona foi whaavai ia whaavai i le tua e le tau la ona luangia ia o onga Kerisiano o lo o ina ai o tatu tangata i whaiva o le au whainga luenga le tua ma e kalesia ese o lo iai ia ai toi liliwane toi whaamanatu ia aso o tangata uoti ia ma le tala na mafuai ona o le tangata na whapena ona whea lua i le anganga i le lalolangi nei ia te tau au na mafau ma wa ai te toa i ai au toa i ngā mea la ia te tau whai ona sa ili po ai lava le tangata na fuaina ona ta pena le aso i le tātua tunu ia wa tawa ai atu fo i la i ata i lungo le Facebook ele pe wa o faisi umi talo na fa manatu ia i tato e feo lolo foi ke unga iku ma ke mongi ngei le ngia ko i ke unga foi ya ke mongi feo ai le lau ele ka ko samo o te fiola ia o lo tatu o tunu lava ele tau fa maitea
e so se mea lava e mapuna atu I sisifo, apo I lo tātua tunu. Pēnā mō sua me tutupu atu I sasae, apo I lo kākua kungu. Ia po le lava se pātu patu o me mapuna atu I saute, e wha pēnā lava o na o I Samoa. Ia te taua ona ilo lelei. Taua na whaise tala. Po le alea mafuanga o le lelei e whaatino ai e lo tātua tunu. Taua o te leilo lava po le ase I tū lelei o le aso. Pawatanga te ono maua se lelei iai. Ia o le au fai pisinisi ma le au fai oloa. Ia o le nā. Ia le o le au ke mawau faupo a fe whakingo. O le wa a makango vema tatu le whaalongo. Ia o te le fai mai o le fionga le whatu. A se ua umasole. Vai solan kia ngai le weekend. Pe o wika fiola. Ia o le ala e oli mai. Ia o le ala se whaasavalia nei aso. O le aso whaafitai. Ia e le fau le mea o le aso whaafitai I lo tātua tunu. E te le manoa noai e kalesia e whaamanatu ai le mea. Ona e tofu fo e ale nuu ma le kalesia. Ma le mafuanga e whai e ala la tau aso whaafitai. E le tuu fo inale se aso se tasi e tapena ai. Ma whai whaatasi umai le whaafitai e le atunu. E le ie ese la. E malo ua manatu. O aso whaafitai a aso uma. Le anga e te tau ao na wha leo sa tātou whaafitai. A o le sili e o le ono ave iai le tātou whaafitai. Ia o lo tātou o tua alofa. E la e ori mai le aso whaafitai. Ia o le a tau whaafeo lolo se tala noa iai. Ia pe a uma le tātou pese leo le a soe nei. Ina ua se furu ma le tasi minuto. E te ai nei le I tūlai lima. Smailan whaafa. Na ole atu
tau Te o le vasa A tonu lava E toe ai se si whainga Te le awa A le fili Whaamalepe ti ai Loa whanau nau tai Male loto tau mawhai E tina le te leo tala a tangata E le I mawhai talulo ua lofa Na o le atu na te si na fia me uma Ai aluia o e toe a soleana O se uma lo le tau Te o le vasa a tonu lava E toe ai se si whainga Ia, o lea ua tūlai mai le tātou taimi se fulu ma le ono minute ua te ai nei le tūlai lima. O lea lana whaatope nei le vaai atu i le aso lea o le Halloween. Ina ua maua fo'i i finangalo fo'i o nisi tau tilo atu iai ia e whaapea o le aso lea o le selenga ma le o fua o whaatoanga. Ia o te leilo po seisi aso whaamanatu o lo se iai le finangalo o le sui lea no maua atu I lunga lana komeni. Le pe maua atu. Ele I whai asi mau tua tele o le amatanga o le aso le nei. O le sele tuli lona valu. I tutonu o le atunu o Aialani. E pe o se aso I whaamanatu e tangata na e tā ua o le au Celtics. O tangata e whaingoaina o Manuia. Ia e pe na whaelonga ina e le pope si osi le tolu e whaamanatu le aso mua o November I tutonu ai o Loma ia e pe o le original Halloween Day ia I tutonu o na amataina o le aso tolu sifulma le tasi o ke topa o lona winga o le aso muli lava o le masina o ke topa ia e masani la tangata o na whaatau aia la to costumes o ofu o meo te moni o aitu ia ele I na sina ba ai tope atu ia I langa o te ilo tilo atu le comment lena o faitawina ia pe ele o manatu mai ele au mai ia le sui fo I ona le komeni ilo manatu ia o le aso tupunga mai ie fo I wa madiliu ia le la pi whaapea mai ai o se aso se harvesting ia o se lenga o whaatoanga ia le la ua whaatope atu le ia le tausa I linga o le afuanga o le aso ia o te leilopo se situ ai ngā festival le se mai ai le manatu lea ia ai o le a tele ase so enga ia I se taimi ia ona ia ai ona ua pasi ia I foi la le manatu ia
e le au ngā fwoi na tele ni pauale au ngā o lo tau tuli o le wha moe na mafuai o na wha manatu ia e pe ia la o na iai le nā vai tau o le o senga menga o tangata mai Europa migrate mai le nia tunu o na pūlenga Saua tai o rua ekalesia i nā o na pō ia na mafuai o na ia mau mai ala i nei tai pei foi la o tātou tangata o le o tātou migrate mai le nia tunu ai le mawhai lava o na o tātou whaangaloina tātou tū ma tātou wanganu o le a lava se tūlanga e panuu mai soifua ma le olo sa Samoa ia whai te inga o maliu e le mawhai lava o na o tātou whaatinoina nisi anganu ese e whaatino lava la tātou atu ma le wha Samoa i le tau o singa o le langi o se ua maliu ia e le ngata ilea o le tau singa o tātou lava ainga e whapena e le mawhai awa o tele aia tangata whoi o lo tātou tunu ua mai i le neia tunu ia o na tau mawhai le pu anga nu ese e ko ke le ngau le vai aka ki kau maua ku i lunga i kako mafutanga i so taimi lava i so se aso e pe o kau le iloa kau kakala wha Samoa ia ua kele le whenga ngui mai ia o upua e masan ia e talo whai ata ino ia ua apo tu manga e le aise a whaina ai o le mea apo to potoro Samoa whaongala na ia ngangana o le ane mea o le aka kofia e kau ki kau kakala o le aia le tātou ngangana na whau e o tātou matua o le mea alofa na tuu ina e le atua e fatua i upu whapenala se langona le a tātou te o mai inei e peia o na iei upu e mao te tau ave e paia tau ave e mamalu tau ave e tau ave mai inei mea na o tātou masani ai Samoa whapena foi la i tangata o ia tunu e o mai a inei ia mawhaia ia la tofa Europa lea la o sala lau mata tele o wha manatu ia pe o se aso le nei tunu ia manatua foi le nei tunu malon tala wha asol pito ia pe o tangata e ona le lau ele o tangata initia mumu a le o mai la inei a palalangi mai Europa ia le a ua pālangi ia le nei tunu e o fai la le aso fa fitai le oli mai o tu foi manga Europa ai mesia i le atunu o le peltania na mafuai ia o tulanga na o le ua 2 minute te ai nele tula 5 ia o tatu peselea ia mai io no solo le ma tatu falinga fa business Fetalai mai a oe e lau au na se alo fina ngalo o te whaia wa o la mona ina o la wala au fa au ngalo Yo vamos
luas furu mo le walu minute te ai nei le tūlai 5. Toi whawheiloa im whatalo whātul pa i o le atunu. Nga o le tautua lo whare ware seo siu whanga o le tai o whau. Ia. O le nei lava au nanga o lo mwhai au no tau maua mai so mātou leo whaawau pia a o se tautua. Se whai so mātou au ngā mō loutou pa ia Samoa. Ona o skampani na wale nei o lo mātou ngā lulu e whaatasi. Tu mai lo lātou tau au e Suasua ia i pili tutongi fo o le nei ngā luenga ma le nei au nanga. O se alii o le Mexico, ia o lo o mafuta ma whaatasi atu, ia i se teine wha o lo tātou atino. Ta mai tai mai palauli, teine o le ua mea asa. Ia o se company le na mo o le au nanga, mo tātou tangata mo le community Samoa i nei South California. I mea e ono whaatino ai le ngā o siaina ma le ngā seseina o tau mawha lo tātou atino. Ai le ia lalo whaafonga mai pēr i le whaaringa le nei. Sima le whaafonga. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Rupios Tuna Market e tonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa. Tale mamoe, supo mamoe a paparusami. Ofu parusami moa tunu masiu siu pipi. Sapa sui so sisi povi masima talo mafai. E whaamaria ino lo loto pa e fi oto matala atu o a au. Ile El Rupios Junior Market i to tonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California. Iva o valu o lima. Telefoni 502 tasi iva valu. Every minute of the day, every hour you're Omi te tonu lau o luau Baile te te se ne ima imau A fi mau lu o le tama Baile lau ulu ne ima tala Le lau whai whapito i te tonu Bai ima sae pape o se pomu Le la mai loa o le tama se whaala i te Ngā pese angi so le ngā reo Sofia aile le maua. Talo fai. I o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le ia mai se arka mare i o le matua inga se lau apopo e whai e le uparusami. Ia le uka ku nye ia tunu. Ia. Ke kausira fia se whale mo i O le nā fuera tau wala awa tui au, peti sila fia le whale lelo au Rupert Juniors Market, le lunga Long Beach, ma le lima dua. E maua umai nei. E maua umai nasi, te latu umana sound le au Rupert Junior Market, e tatonu ore ai o Long Beach, le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California, iwa o valu o lima, o loo maua ai o tanga talo Samoa, tango talo fiti, pusa mamoe, pusa fai, tanga raisa, matanga ruau, e whaamaria ino lo whina ngaro malo loto pia e a whio atu matana atu au ili El Rupios Junior Market, ili ai o Long Beach, pe walau de telefoni o le lima ono lua whawhitu, tasi iwa, valu, El Rupios Junior Market. O le si foi vaenga le o nanga leo le Rupios Tuna Canceria Market. O loo ia i te tonu le Vico Money Transfer ma le Western Union. Ia mo le au nanga lava ia. E pe ia no maua atu o loo iai le li poti mai fo i o le value o le tala Amerika. E Samoa i le ni
ia so foi. Ia a faia o ia ise nau ta inga e fia la fosse se leni o tatu a inga i Samoa i le ni foi vai tau. Ia o lo i tono le au nanga le El Rupius Tuna Canceria Market ia le Vico money transfer ia ma le Western Union ia o tūlanga nā ia whatasi ai ma le anu fo o tāu mawha o lo iai o mea ai tu apa o tāu mawha tu aisa ma wai le moe o le muli pipi ia po le siu pipi foi ia ma tūlanga whapena o lo mawai foi le frozen taro e le whaaveleina ia ma talo foi le isi tu ai ngā talo foi le masani ai tātou io o le alai whaali mai e tamai ta ia fau le isi wa o le Biko Western Union o le tala Amerika o lo o lua tala fast food ma fitu sene i le aso le nei ia o le money transfer e lua tala fast food ma le ono ta sene tupe Samoa i le tala Amerika tasil tala Amerika lua tala fast food ma le ono sene pe a lafo le money transfer ai o le Biko Western Union e lua tala fast food mo le fitu sene ia o lo o tūlanga pea i se tūlanga le lei e ui ai nā i sene o lo ese ai ia ai o le mea mauti noa lava tasil tala Amerika ia ai lua tala Samoa ia mo i la tau fo i o lo tau sa ilia se ia fale fo i la foi se leni Samoa ia o tūlanga nā o le au nanga ia le Rupios Canceria Market mai le valu le tai au tapunia i le pou i le tūla iba ia o le au tūla mai le tātou taimiri to e lua se furu ma le 5 minute o na tāne o le tūla e ono le alau mai al Halloween ia oli mai lola le aso whaafetai o le aso la lea ia e tele na mamate ai nei pipi i whaatoanga pipi o le nei atunu ioe ia e pea o no talatala noa antu le temi o mawai e le faule mea o le aso whaafetai i tātou Samoa e se foi wha mafuanga e whai eia lotu whaafetai e kālesia te tasi mafio anga te tasi o isia e tele ai na whaafetai i le atua ma whai le lotu whaafetai ona o fua o wha ele leanga ia ma fua o le lau ele ele pe o le tūlanga lea na o matawina i teimi o mawai e a mafua ai o na whai lotu whaafetai a tele o nuu ma tele o le kalesia i lo tātua te nuu ioe ia o na whai lo leo se ainga tele la a le as whaafetai la le nei atunu ia o le tau mawha whaapitoa lava e ui ai nisi kuka ma nisi tau mawha ese ia te tau ao na whaavela i se pipi ia ele fau i le tau mawha pipi a lo tātua atunu ai mai se lava ia i lona siu o kama o le vaya kako e ui ai nga kauma whai kuila epa e whaasā le siu pipi ia le tātou tilo atua i le tino o male sao whai mai a leari. O le tangata e fia e tau mawha i le muli o le pipi. E o si mai rana whafonga le si lea ka kompisa. Ia, o le pese le tālu sanga ina e si tasi fo o le tātou o mawha. O si mai rana. La
Se furu mare 5 minute o na tāne o le tūlai ono. Ia. A tono nisi fo i o alo tama whanau a le fio anga o si umu. Ia e pe o nou tō whaafonga tua i vi inga nā o le fio anga. Ia o te mana tua ina le pese lava a li ima whai pule. O whaalongolongo atu la i le leo le whaasala. Le tau ave mai e sta mai tai lea e pese mai ai. O le leo tonu a lea, ia, ai toi titi au na mawaina ia le whainga o le si ufofonga a le ftalenga iau tai le uo. O le na fatuina le pese. E se le matango fio le whaasala le toina. Lea lai pi e tau mawhai e sta mai tai lea e pese mai ai le leo le na. Ma le whengau e ina o le leo le toia ina. Ola. E susua whātunga tuai. Mātango fie. E ui alai na tapena mai o na pōnei, ma toi wha manatu e alo ma whanau o tō tino o lea whioanga. Ia. Ai pe ia o mea e tutupu i le saufuanga ma lo tātu natura. E le mawhai au na toi maua se le lei o le original. Ia. Ona pau au ni manatu malangona, awa o me tutupu o mea ua moni. Ia ai whaaftai fo i nei alo ma nei whanau. I le toe tau ma whai e tapue, whaolaola, ma whatu mau. Ia whatunga lea whioanga. Ia, o aina i loa. Po o nisi nei o alo le talainga i le whatu pese, le talainga i auta i le uo. O lo o pepese maia ia. Ia e mese la le leo whaasala le whengau ia i mai ai le si ufofonga o si ta mai tailia. E se le matongo fia. E po le alama so ta ita, so ta le fia fia. Ia po waka ai fo i waka laku e le oku ua mai saka mea ai e le lo matua le tinao le ai. Ai ka mai roka mai. E ke ia ua o kale mangu roka ia ka o sorunga o tulanga fa pena ina o tula mai tatu temi sful maton minute na tale o le tula e ondo a wala ni ngalu le tatu o loale na le Europia sa tuna Canceria market ia e pe ona fa manatu mai le fa tu o sunga le pule o le company e fitu aso le vayaso ile au nanga mai lava i le asonga fua
e te tala I le valu tā punia I le iwa, e tau I le asolulu, a songfua I le asolulu, valu I le iwa, I le pō tā puni. A o le aso tofi la e tau I le aso sa, o le valu se furu ma le lua I le tae au. O lona winga, o le tūrua o pō mau, ia, a whai ala o e fwoi nale sa e ewa I se pā, ia ua e fia tau mawha wake, ia ua e fia kau mawha I se pā alu sami, ia. E me se lava le temi o le weekend, o aso na o tau mawha Samoa, asfaleile, se ia o le asa. Ia, a fea tu iai, ia, e va ai po angi koe sangonge, ia o tutoe mai tau mawha o le aso atoa. Pa whilo ai tu le ngang wha alolo, fo I nisi o le atunu o mafuta mai, o hana tui teri, tala Bailey, ma lo lava le soifua Manuia, pese request, chief o te awalo whātua ia o lua ma whaatonu, ia, o le lei atonu o le atapena fo I le whaatonu se pese, e whaatoa ai le talo sanga mai, ma futa mai le tumaitai a fua rosa muri au maseli, talo whanalama, ma lo le soifua Manuia, ma le langi mama, ma futa I tele lava, I le mafuta mai. Ma lo le sau noa, sa fo I le pa ia o le tātou tau sala fia klopol, ia I tu sai fo le whaatinoina o lautou au nanga, ua malo lava le sau noa. E whatalo whaatu fo ia ora li seve, o loo whalala mailo na lima matua, ma ngia si au lima makua o la li, malo lava, whaafitai. O loo tātou iai pēa I le wai tau o le whewēsia iai o manatu malangona, ona o le whaamai. Ioe, o le me mauti noa lava, te le wawele alu o le pēsia o le whaamai, ma le pepesi o le whaamai. Te le wawele alu o le mariu moreoti, ona I lātou I le whaatinoina lātou tui. Ta manatu la iai le whaatinonga fo I o nisi o lo tātou o tunu o tui. E se ale pi whaafewhea e au ka mawhauwhaunga. Pea ta whaalonga atu la e whaapea o lea o foina atu se ta ilima se furu tā la. Ia, ai susu mai e whailo tui. Oi ta fiola e. E sia tuai ngā mea. Ia, ai a o nao le laulangi nei na tuo ia I le atua le loto whaitalia I le tangata ai e pie fōlinga mai ia ua o sota mativa ina tele ai a ngā ilo ini manatu mani mawhauwhaunga whapea ia o le nā ua iloa a o le isi la I tu e ali mai ai ua whaatau lau tō whā ma lo fina ngalo I le tupe e pala. Tātou manatua I le tala I le na whaoso soina ma whaalataina lo tātou ori whaola. Ia. Ai leanga o le nā o le soifua ngāle nei o le loto whaitalia e pe o na whaia I tātou e le tātou tamā o le langi. Ai o le memonia e ta te matau pe au te whaalongo atu I etu ai ngā tūlanga whapea. Leanga e alau na ngā wai e whaile tui o no o whaamanuianga whaale lalolangi nei. A ua le aise manatu ola I le loto e sa ili po o iai le lofa o le tua I le vaila au lea. E ui ai na tele tala inga ma tale tonunga se o lo iai. O lo tau wha se ma li liua langona ma manatu o tangata. O lo tau wha ma tau fo I tangata. Ai awa ona tapena I tūrua, I tū e lua. Le lei ma le leanga. Wha lau tele iai le sa ilinga o manatu. Ia wai e pei o le tale tonunga le nā le ni atunu. I le koe ka pungia. No more lockdown. Leanga I ta mau ainga. Ai wha moe le tū lei. O le tāla inga. Ina ia ngā wai fina ngalo tangata. E o e whai o nā tūtui. Tūlanga lena.
Awai, ua o mauri mawina au ia ina tō ua umatui. Ai ua maua e le whaama. Se vai voi lai se li tonga le na aluane i New Zealand ona o ngā luenga whaavahai taimi foi. Umatui. Ai foi ia kui konga. Ala ua maua le whaama. A le me sili na ona le lei. Ona ua umatui. Fe soani tele le vai la au i te tono o le tino. Tau fiofia le whaalau tele ina o le nofo ai o le siama i te tono o tātou māma, mara tātou system. Ia, tūlanga na, si tau tuana. E pe ia upu masane, pū le ale stafunei e le me whaakua le la olonga vaa. Ia awane ngalu. E le mawhai o na wawe mou ma mawai atu le whaamai ma le lalolangi. Pe ale ngalu e whaatasi. Whape iyo na whaatino na ngalu e whaatasi. O le whaaititia o le siama ma le virus. Ina ua tui uma, tangata uma, o le lalolangi nei. Ia, e selo tamasi asi pe ata whaalongo atu i le whainu mera o tātou tangata i New Zealand ma Australia. E le itu ina. E o fo i le nei atunu. Ioi. O le matua i tele mawea o le alu o le whaama i le iai. E le ngingu mela o ngi keise sina e maua i New Zealand. E whainga tātele o na fua mai i whainu mera i nei. Ai ona o le fi nau fo ia ni tangata i nei sole. O le me masani ala i manatu. E pe yo Amerika ni e maua a sa ili ale me pito silo na lelei e so e Amerika. Ai a sa ili vo le me pito silo na lelei e maua i Amerika. O tu ai ngā le mi ngao ese o le lalolangi nei e maua i Amerika ngi. O te mori mau atu a ue le se la utanga. Ai ai se si e ola le mafo fau i Samoa. I tātou a tangata Samoa. I le i sa o ila le upu fo i e wha muanga ngana tamiti. O le akali o le mafo fau. Le mafo fau i e mau e tono le atunu le. E makau kia. O le mafo anga fo ila le na. Ia e tele vave ai le mau o le wha mai le ni atunu. Tele vave fo i le alo le maliu maleoti. Ai o le lapta i ngā ia mo tātou a tangata. Tangata Samoa. E tu ia nā manatu e o e whaitui. Ioi. Ia usi mai lan whafonga. Ia, o le pesele nei na au alofa mai ai, al tamaitai a ohana. Oi foi le whai fau o ohana le uka vai aku i. Tui teri. Mana ia siu whai fau hana. Ioi. Ele le iale longo mai po le me utupu. Ai whaaftai tele lava. Mua lo whaanga mori mai. Ia mori ni au nanga. Ia usi mai lan whafonga Samoa. Tonga po fero yai le o langa sa mu suai wa o mai ai po le a ele ma fu anga wata le so fu anga le atu no lo changi Manuia Tai usi o tamalo Chalingai Fear follow So si ufofonga Say makuai Lo vai Alawa ete Fateme
va ai mamao le lau tele olo o tau fatso alota la wele ele sil tau fear samor au tau mafane isola ola e wala wiloa waso ale la lo la nia to si fa il veto ai moa male miti le patro moa ma sina ia e teu le mea atoa le tau mawhainga pela ea e lava singanu le whininga ma le alofa ia Samoa ne i polonga va alofa vai o le suafa oh yeah mafane isonoa ola e wala wiloa waso ale la langia to ako si fa ilaveto ale moa male miti ile patro moa masina ia e teu le mea atoa Fiena sunga ya rita spaka e pe ua ona toe usuina ma teuina fa matango fie le peselea after telea o hana tu sai foi olo fa anga mori mai ele ni au nanga e fa felo en fatalo fa tui na yu te ye mafuta mai te mai ta ya te pora mori talo yo elu i au kilani e fa tasi foi ma e tueni o lo mafuta mai Washington i Seattle talo falava fa te tele o le nai Manuia ia fa tai fo le
manatu mai le por kalamia le o nanga si fonga le tai fo alofa ne ria ta alofa ma lo lava fa te tele ai le mafuta mai ia o le fo ilai moli mai lo fa anga o si ma fine ia alofa ne ria ia ina yona ainga i le stete o Utah ia ma le stete o Hawaii ia o le asa ili fo se pese ia fa a lau tele ai a lo fa anga mo moli mai a lofa ia o le wa tolu minute te e neli tu lai ondo e pe ia on tal noa tu ia so fa manatu fo i o lo o ta pena i le ni vai tau i le tau fa ai ui unga o le tau sanga o le lau mai atu le aso fa manatu ai ia e fo i wa mali liu wai pe o le mata watu le tala anga o le aso lea ia sa fa manatu e tangata ia le au Celtic ai alani e fa pea o anganga o e ua oti ia e toi tu lai umai le polea e ele fai tau o le tua oi lea o le tau mawhanawhana a so tolus fulmanatasi o ke topa a nga e le totongo mai o le tau malulu i le amatanga o November ia e se fo ila ia tal tu fo ia tunu i le mafuanga o le wae i lunga o anganga o e uoti ioi ia pise ila o le nae e tau faa fetaui ta i tale tonunga faa katoliko e pe ona ia ile manatu o le pope le nae suafa ia Pope Gregory the Third ile vai taule na o le senturi valu ia na mafuaio na toi tau te ta ia nga ia November mua le fa manatuina o le Halloween ia patasi ai la mala so fa fitai ile vai tau o November ia atonua sila fia uma fo ia le tala anga o mafuanga o le fa fitai le pe ona fa manatu ai le nei tangata ia o le au malanga le na le ala pilgrims ia no mai fo ile tonu o peltania o no fe se inga tal tonunga fa malo male kalisia ia on o le vai taule na ina u pulea fo ile ele ngata u ele tupu le pule fa tupu e pule ai malo fa le lalulangi nei ia ai ua toe o mia fo i male tofi o le tai o le kalisia pe ua ele ia se senga mare mele tau ali mai lo tatu tunu e pe ua mafa i la pulenga ma ua le langa fatia fo i male la matia e tangata o na tatali ia fo i tu ai ngā tai inga o le mafuanga le na o le feo soia le la tova ale na o le ia mafo lau mai tau mai le i tangata o le ni tu ia o le mafuanga le na Perkins tuila epa sa ilele Perkins tu sorry o le tūlanga la le na e pe o le aso le tau mawhapipi ai umai ainga o le ni atunu ia ai a manatu la i le manu le o le pipi e pe e tūlanga ese fo i alen ma oio na iu tātou tangata e le toi tau faa i loa ina tua i se tala so i fuina le ma oio o tātou tangata pe a tau mamafa i le manu la ia na o mana tua i leo se tasi foi o lau o whailafu manu
O lana o e mafulia la si toe ina I le fai o la fu pipi. O le e fai si te tele o fanua o le ali fai whatoanga, fai la fumanu. E whapea la e alulua ia le fanua le toi ina I tuala umaelua, o le isi I tuala, ma le isi I tu o le ala. E iei uma ia. Ia ua manatulo la le toi ina. E se I avela na lafu pipi e whatataa I le isi I tu o le fanua. I le isi ana pā I le isi I tuala. Ia, o saurola le solo le toi ina o le te tae mai ana pipi. Ke I le koe inga le vai aku. Ai masau ma le pasi. Wala ua kuror koe I pipi. Whatat. Ia, ona o le whainga o le story na whai mai. O le nāwa I teimi e whengā o ia I le nganga o le li I mea o le fōwhanga. E pe e malamalama ai e tangata I le ngangana manu. Malamalama manu le ngangana tangata. E o wala au mengela le pipi re kai ale wana. Rara mokup. Whakati. Wa tilo atu le toina. O lai sau le pasi. O lai tu ai lunga le ingo le pasi. O le pasi o lo amaya turisi mai Samoa. Ioi. O rona winga. O le pasi ele au. Tā whawhao mai moa. Ia mai Samoa. Whakati. Tasa mai lai kiki kua. Ma whapa u ila. O rana mea o. Mai se ke aku le pasi ele wari ilanga o le wari o le aia ko muri. Ioi. O le maoi o le tātua tunu. O le muli pipi. Le lai pe wai loa e tangata lau tele o ai ngai whai lafu manu. O le manu lau sto ina ilana lafu pipi. Nea la u taofie. Se ke aku le pase lau kurisi e sa molanga o la wari i o le aia ko muri. Bāne le whaafonga. I o mea tutupu le soifuanga. O li mai la le aso whaafetai. I o le aso lea. Ia. O le tele a lau a inga. E kai kasi a pipi na vu o tau si la fia. E faisi te le atu o le manu le o le pipi na I lo le moa. Ia e tele a la ina le fia isi. A o le maoi a la o tātou. Ia e pi e o le kuunga le ar kanga ke kau inga le pipi. Ia. Si mai lola le whaafonga e leo o suma tasi mino te te ai nei le tūlai ono. Tātu le pese le whaalau tele e o lo whaanga o le tamaitai o lofa neria. Ia mai mō nai o na ainga. Ia I le ayo yuta e whaapewha e le ayo hawa. Si mai le whaafonga. I volo mai o mano le vovea te fia whalama Sauna saulea E aeti e nei lau pasika ai o usu e hena ai lau kaiwa E la te asoa o la taula lilo Lau mama sue tu pe lau taulilo Ole ala fai le mana mea hela o la sui pua Tua I moana Tua I moana Tua I moana Tua I moana tatu hatala Ea Fai mai a sau Petua I moana, petua I manu Sau I au pele, sau masina I kuwa I malu Sei nua le amoi, pita mao le nua I bolo mai o mano le vale au Te pia whalama Sauna saulea
si ea ne lau pasika ai o suai hena a ai I lau kaima e la te aso a oi o la te ula hiloia lau mama sua tu pe lau taule o le ala whai le mana mea he la o pasu I puae Tua I moana, tua I moana Tua I moana, tua I moana tatu mata Ea, ea, mai e sau E tua I moana, e tua I manu Sau I ala o pele, sau masina I puai malu Se ilua le ai I ta maulenu Alofa ia tonu ai u whaamaria ino fo fina ngalo tu sai o le pese ia ai talo sia o whaafonga mai nisi fo i o na iu ainga ia fo i ai o le nia tonu u e pe ona moli mai ai o lo whaanga po va al fo sio i va pe fo tu mai ta ia Ronda Right talo whalava o Virginia de now malo so I fo Manuia ia ia le fa pe mai Virginia ta lo fa sunga lo fa anga ma ta lo sanga from Los Angeles California ia masalo ta tu te so tu a Virginia ia o le au nanga si fongo le tai fo o lo manto I nei le ai palwedi I Long Beach ia le mau ese a male Long Beach downtown ia ai whaaftai o le nam tātou te so tōru lava ma o tātou no mia whaatasi ia I le nei ai o angelu ia whaaftai sifuru ma le 5 minute te ai nei le tūlai ono o porkalame o lo whaatino I le nei vai tau e pei o lo whaatumu a manatu ma mawhauwhaunga mea o lo tutupu mai lo tātua tunu o le whaasavalinga o le rally a le whaatutua I le tuasa mo ua tasi le nā ngai ia ana lua e ilisi vaenga matongo fie o le saunuanga fo I le ali matua o le fioanga le fionga ia le au pepe to le afoa whaafisi ia atonu o manino uman whaafonga lo tātua tunu ia le tō wha fōi I le tamā matua o le fioanga le li matua o le fioanga le na whapea ne ailana saunuanga sa le aisona manatu o upuaya na whaonga e mafia fia ma umi whapea ia le whewesia inga o lo whainei e whaawinga ina e nisi o le ngangana whaaporikiki ia ai ona o le soifua o le alii waloa ona tautua I pole polenga wha le malo e a fia tele I upu whaapolitiki a tonu po le mafuanga lea o le manatu a Ionisi o se saunuanga whaapolitiki ia ua na o le atua e sila fia mea lilo uma e oa I le saunuanga fo ia ale fo I tamali o le atunu
o se tasi fo i o tamali i sa se ei i le sao whainga a sui o i tumalo te tasi o le atunu i lona maota fono i te whau. O le maota e li poi ai tula fono o le atunu. Ia e te nane foi o se fofonga whetalai umi ia o na se ei lona fua o le fofonga fono. A upuna na sa unua i ai le li matua foi o le fioanga. Fionga le au pepe, le fionga ia to le foa, whawhisi. Sa le ai e le i whapea so na lona whina ngalo o le a wha umi whapea. Ia mafia whapea. Se tūlanga ma ale o le ai le whinonga. O lona winga a toe li liu le sa afia le Fai'oa i nisi upu. Ai sa whai le whina ngalo o le li matua o le fioa. Le sa se ei lona fōa o le whongawhitalai. E maua lo le unga o le whainga pālota. Po o ai lava e malo a oi e malolo. Umaina. O tūlanga na sa masani mai e sa moa ina ua tuto tasi se ia o mai e le paia inga se fulu ma le ono. E le i whainga tā whapea le suenga o e o le ata ita ia le malo. Ia. A tonu e whapea nā uma o tātou manatu ma o tātou langona. Ioi. A manatu lai le upu ua o tele fo ina o tautalangia i lau porkalame le nei o sa afia le Fai'oa. O le fesili le nae tautu pe iai o langona. Pe ua au afa mau ia lo tātua tunu. Le angai whaio i la tau o loo a fia i le politiki. Ai o le atunu u foi o loo taputapu ai. Le angai lua ai tu o le tu o loo langolanguina le vaenga o loo sa taita ia le malo i taimi umawai. Ma le vaenga ua tūla i mai i taita ia le malo i nei ona po. A tilo la ia e pe ona mori mawina fo i tala a ave ma suenga fo i a malo te tele. E pe ua avea le upu politik, po le politiki. Ma se upu e alofia e tangata. Ai o mawhawhongo ise whapea o ni whatu whatunga o langona ina ia whaingo fie o na whaianga luenga ma ngai o inga e tau tuai se whainga malo. Ise awala e atangia mai ai e le solia ai le tūla whano. Masa ili ai ni vaenga e ono maua ai le nofo le lei o tangata. O le matangofia ia. Ioi. Ai o le ale mea wala i ona le matangofia la. A whaia ua alofia e tangata le politiki nei ona po ona ua le matangofia. Sala i le nā. Le anga fo i ua whao ngā se i nai le politiki. E se le mana i o le whao winga ina pe a whaatūranga sao le politiki.
e whaingofi ai. O nā tina e mea. A ia tangia mai ai. Se tūlanga e le solia ai le tūlafono. Se le Manuia. Ala ana le vainga le uwa ai nei le temile nei. Umatua i te le atu la fono o soli. Le a tātou tala noa i lo tātou tofi. Le anga uwinga nā o le porkalame o le saafi al Fai'oa. O le toe whaamanatu atu i o tātou soifuanga ma lo uola Samoa. E awa o na tātou apo ina le mai alalo. Puti puti i o tātou tofi. Le anga ele ni tofi na tawhea atu i Samoa, ma le la o ngā lololangia i ele tātou motu i le au o pe au. Ele ni tofi na le atu i le Sabili. Ele ai. Ele ni tofi fo ina te tala se container ai amai ai whasoa. O mea lofa fo i fua le atua mō tātou tangata o Samoa. Le angai peia o na tautala i so pea i al tātou porkalame. E tātou te aua i le afuanga o mea. Tātou te oa i le afuanga o mea. E afua uma mai le tua. O mea na fo i fua ina i le tua. E ola sa oloto ma ola fia i on tangata. O mea uma whaale atu lau nei, whaale nā tūra o lo i le si o manga o Samoa. O mea o tofi mai le tua. O tāu mafa o le ngātai whali. O tāu mafa o le lau ile ele. O mea lofa le atua o lo i le vani monimo. A toa i ma mea lofa le atua o lo i mauli o tangata. O tātou tofi umana mai le atua. A whai ngā luenga la le tangata, mea na tu e le atua ilo na mauli. E a fuai, o na whawhatu upu, maua la tātou ngangana. Ta sile mea sina ale atunu. Whawhatu tū maanga ese, o a tātou mea sina umana, o tofi mai le atua. Le ase wa ai ia il tenturi luasfu matasi. O toe namu Samoa, meo lo tutupuai. Le mafuai. Le fesili le fa au tala i peano o tala noa pe iai. Ua au afa mau ea Samoa. Ia. Tofu a tātou maletali. O le afuanga fo yo, o le whaangai o ina o le lalolangi o Samoa mai aso o mabai. Pea ono tātou maua le pese fo ila. Tō fia e le atua Samoa e pūlea e matai. E iei le mafuanga. Ele mafuanga. O whai ngā mālo ia wha Samoa ia. E maluai o na tangata. Maluai o na tofi uma. Le lau ele, o le sami, ma le vani monimbo. A fisili ane, o angi o kako kofi o mau le vani monimbo. Ia manu whelelei o le langi. Na tuane le atua e wha o ai le vani monimo. Ia ilunga e o lo tātou tofi o Samoa. Te lea o le vani monimo na whawhatu mai e o tātou tua a ala ngā upu ese. O oa nā o le vani monimo. O tātou tofi nā o le vani monimo. O manu whelelei o le langi. E pei o na iai o tātou upu.
o tupu fo i o lo tātou tunu i ona pō mawai. Sa o lātou whai mea mga lulu e whatasi. Ma oa o le vāni monimo. Le tātou te maua le tala i le senga le tui manua. E alena. Oa o le vāni monimo. O ani manu o le vāni monimo ma tua sivi te tele o mango te tele o le atunu. E whai i eini upo. E le ima vai atu nei nai vai aso. Tātou tala noa ina le manu o le tawai. Malona furu le nā. E manu manu iai. Maua le isi upo o le tātou vāo ngangana. Ia. Tātou tuulata mai la i mea te tupu nei. E mafua ai ona maua pēr le fesili. Po au a whamau lo tātou atunu. Na ia ia le taimi e peua tau maua fo si ngā ua lofa. Peua tau uma fo ilo ta fia tala noa i ia mea. E lea i langa e ane manatu. E le te tau ona tuu whaapae noa ina whaapea. Le anga o e sa ili ala pēle vai. Io. Le alama se mea malo e su le vai sonala e te ia ua sopo i le isi tu. Fa pena tonu a wingo mea tu tupu mai. O le a tātou te maua, mau tātou wha Manuia i mea tu tupu. O lo tātou wha longo, mau tau wha whonga i. E leo malo loa le vai o lo so e ala. E leo se vai la e mawai se manino ma se toa mali e muta ai se ngā lala. A o le vai o lo sa ua mai e whaata whea ai ni whātu whatunga le lei o lo tapu e nisi foi o tangata ina ia maua le solonga le lei o le whanau o le atua. Io. Ia. E la ufa winga ina o la ufa longo i fa tau talanga fo i tai o le i tuangai. E a tangia i la ufa longo i le tau tala le tai. Leo le tau tala le tangata e ali mai a. Wana o ia. O lo ta lai mai e lana tala noa e le ai lava seisi. Wana o ia lava. Ao tātou manatu fo e le launga se tasi o au nā le tua. Le aua tele nanga ngana ai nisi o tangata i nisi upu o le launga. E na whapea nea ia le whaiwheau. Alu e whaisau malolonga ua e matua. Se i au towa mai fo i nisi. Ai tali mai. Ma di e lau fionga. O le mako vaenga e le ai ia sisi. O ina e wha Manuia e lau maula. A manino la tātou wha fonga. Ono sa ia le ita. Ai wha longo pe ia. Sa ia te au fo i le nalangona. O te levi e wha longo ia. E wha pasi loa e lau vai. E no o fautua ina fo iau e nisi. O lo mātou ngā lua whatasi ma wha au mea whatasi. E o sa e wha longo. Ke lea o ngā e ki wha e kau e o ngā e wha longo e te a onga mai e ina. E na ono sa ia leo se le fia ma se le fia wha longo ia. O wha ngā ina whautuanga. Ia e moni le leia.
la ule na fa winga ia. E tala noa mea ta maro o na o ia. Ele ia se sie fa tu saina lo na iloa. Malo na mae malo na tamai. A wai tele na fa upu fa pe o mea sa ta pena e whainga malo. O ele whainga malo. O ia. O ia. A wai muri ai a watu ni manatu. E pe watu a manatu e wha ngai le watu. E tele ai na whaia. Le mea e whinangalo ia ia. O le isi ana sau nuanga na ho oa i le amatanga o le mafu anga na la iono mafia ma umi e pe ona sau noa i ai le ali matua o le na fo i tu malona anga i le rally po le road show o le siu ale fatutua i le tu sa mo utasi ai ua no ia ma mai e la le upu whapea ua tu maua la loina ele malo o tu lai mai nei le maua lunga ma le mamalu o le ao le malo ia e maua solo mai lava manatu o e ua lava lo lato silafia i le tangata ua lava lo lato poto masani e faa winga ma faa matala ai winga o le tamaloa. Le ae nofo ma ave ia mea leanga isi. O le tau pepeloina o tangata. Wa uma o na ta fuli masui ingoa. Ia o le atu toru ia o ingoa. Le waiwa ina tau ia. Sia fo itamali o le atuno. O King Pelo. Ai fai mai le maua i lantou ua masani sa ngā lulue whaatasi sa a nuti mea whaatasi ma le nei tamaru. So le e le aia sa ka piko i sile o ngā pepelo ma ka mai le whatunga o mea pepelo e pe o ka malo alea. Ia, e whapena le soifuanga. E i voi lau por kalame no uta uai. Mo o fatu sa ina e pe o se winga o se lo matua. Langa i whapena winga o lo matutua. O le mea o le masal salo vali. O le mea o le sa ingo fie. Na saule o le whamatalanga. Ua tosi le lima ma tu uai. O le wha tua i le tua sa mo ua tasi ua latu tu mau wa laloina ma wha amasia siina ele ai ele o le upulena. Tu mau wa laloina ma wha alea ngaina. Le tu ma ti e ma le mau wa lunga o le ao le malo sa moa. Ai a tato fuli le tupe. Ma o tātou wa ai i leisi tu. O ai na mafu ai. O ina fo ina tangi ai. O pe o whaalou le mangai mo le tō whā. A sia fo i tama ainga. O lo tū lai mai i le tō whinga o le ao le malo. Ina ua ma ua lunga pea ma whaati ngā talinga le ana watu. A wai le masalomia le nā mea. A tonu e au fo i ona tātou whaapea o tātou manatu. Na ala na whaapea le tō whā le ao le malo. Ona o lo to whinga o se e mai ai. O le to whinga na tofi ele hei JRPP.
lena tele ina suia mai e le HRPP, mea mai le fono whaavai. I unga na tapena e le fono whaavai. Na maua i le awhewi se lau ono se fulu, ia hao so whatasi. Na tūlai mai ai, a fionga i tama a inga e tō lua, e a vea mao so whatasi. Fionga tupua ta masese mea ole. Whapena fo i male fionga i le male toa. Tanu mawhili le lua. Ao so whatasi le nana whatauto ina ututo tasi le malo sa mua le awhiwi se lau ono lua. E pena ta pena mai tua le fon whaavai le awhiwi se lau ono sifuru. Le a fuanga ma le amatanga mai o le o ao so whatasi na o le atunu. Muli ane tu malo le fionga ya tupua tamasese mea ole le awhiwi se lau ono tolu. Yon whaawau mai alea e le nofo. Le sunga e le maletoa. Si e wha mana waina e le atua na ngā luenga mana whiau. I le lua fes matasi. Au le taimi le na. O le ta oto le unga. A mai alo le to lua lea. Pe a whai wa a mia e le atua lola. O na muta lo lea wa le vai tau le na. Sa ta oto mai e le unga. A le whano whaavai e tu uoti. Ia o le malo Samoa. Ma le unga na ia le na vai tau. E na o tama a inga e solo a e le tofi. A manatula ia i suafa tama a inga o le atunu. Ma le toa. Suafa tupua. Suafa mta afa. Ma le tui ma le lifano. Ia le na. Tu malo loa i le sunga le maletoa. O le unga sai ai a mae aloa ina. On toi whaatino loa lea o le isi unga na whai o le whono whaavai. O le unga le na. E lafoa i le pāle mene o le aturu. La tau te fili ina se ao le malo. I lunga o suafa tama a inga. Tama a inga ai e wha, suafa i e wha. O le lafo la i lunga o le pale mene fili ai se. Ai sui e le HRPP. Sui e le HRPP i le lua fes fulmareiva. Wa le toi fili ai al pale mene. Ai fili e le vaenga wha upwhai. O lo ta ia le maloli. Le vaenga wha upwhai lana. Le tu lai mai ele la tu fililinga. O le afionga ia tui ma le li whanua e vea maa o le malo. O le manatula. A whai e whetau whawa i whapea i tū ia. Wa le mai loa le le iai. E le afionga fo i le tui ma le li whanua o lo se e le tofi a o le malo. Po le ala tonu le. E le anga o le la e. E whaatu ala tupea le pawa lea. Whaavaenga wha upwhai. Na fili ina ia. E se e le tofi o le a o le malo. Na mafu ai, o na tau le aso o le a usu e le fono, ai ta pena atu le, ai te uato e tolo mai. Ai fai mai, ia le tai o le tuangai. Mo le mamalu, le ao le malo. Ia manisi a upu whai tio, ua pei e le ungi makai sa moa. Iwi. Ai a manatu la i le whaatino ina o lona tofi o ia o se matai sa moa. O ina amata mea. O ai sa usu. Ei o ia. Ei o ia. O ia lama na usu i mea uma.
e se lea tamai o le tamaloa i tu ainga politiki palapala ma ele lea. O le ainga ngana mai o la tau le whainga malo na filifili e lea tunu. Ma ua ia whaatusa ai sui na tā momo e o le HRPP. E ui ai na le tutu mai. Ai pe ua no nofo ma wha au popo whaatasi ia le whainu mera na maua e lea sui. Ma le whainu mera na maua e lea sui. O na whai mai e leo la latou mau. E to o tele ma mau le whainu mera o e na pālota malango ina la latou vaenga. Nai lo le vaenga o tūlai mai. A tonu fwe sao le manatu. Iai le upole atunu e sao ai le ao. Le anga o le to tele le na. O le to tele le o whaonga ina. Le wingo le upu e le whaonga ina. E le o manu malo la latou palota. Pe to ala i titi ala le whaapopoina whaatasi o le whaitaua whai o tangata mai tū malo e luas fun ma le ono na latou filifilia le whaatuatua i le atua sa mo o tasi le pale mai a oe na palo taina le tūlanga manu malo. Le manu malo tauria la lena. Manu malo le o filifilia e vea ma tai o le atunu. Ia. Le ala ua maua le whaafonga le atunu umasa mātou whaalongo. O le ua a matao na pai le whaatuatua i le tua sa mo ua tasi i mea na alalanga i la latou manifesto a o whea ngai ei ma latou rallies a o whata milo i le atunu a o loma mai e whainga pālota ia apelila. Le awa a matao na pai i latou manifesto sa whai. Le fo i la ua la ngona i le whaalongo. Le ua a matao na liu le tofa. E le ngata o la fonga a whai whiau. A o le toi whaatonuina ma le whaataotonga ma nino le lei. O le tūlanga i le tofi o le ao le malo. Tele alane fisili te tele ao na. Po le a whape i lao na toi whaatūlanga. Po le mea o le a toi fo i lava i le mea na ta oto mai e le fono whaavai. Ua na o tama a inga e filifilia e se ei i le tofi o le ao mamalu o le maloto to tasio Samoa. Le anga a fua iai i le nofua ao ua o iai ma pale i le tofi. Ia peia o le ao so whaatasi le nana iai. Wa tu malo uma, wa a mia uma e le tua. Tu pōtam sese mea ole. Ma le toa mai nu pō muri nu ule lua. Ma le toa tanu mawhili. Muri nu ule lua. Ma mai atuna. Se ei mai na ua tōwhia e le pale mene. Ia le tuia atua tupua tama sese efi. Umale nai na ua toi wha au pōpō. Le isi lima tausanga o le nofua inga. Ia, ngatai ina le filinga e le palemene. Ai mei mai loa le suinga fau le, sui mai lua fesful mariva. Le ua filifili e le vaenga wha upwhai. Po le pule whatonu, kapeneta. Ia langa o le kapeneta ia o le HRPP o le vaenga wha upwhai. Ali liwa la i se Setu. O le ao o le malo o le HRPP. Le ala o se e mai e fo. Le isi swafa tama ainga. Tui ma le li whanu. E ui ai lai na ua whaasafua ia le tofi o le sui o whanu o sui tofia. Le tu lai mai nei le fionga ia mamea. Mua atu. Ia na ye nisi o suafa i tua mai o le li o tama ainga.
e pe o le whitalainga ia matai a vise sio, o le whitalainga ia tu iloma pule la meko. Ia sa se e mai fo ile fionga ia tasi le mea ona o le tama ainga. Sua fai le fionga ia mata afa sui ma le aui. Ia e pe o tūlanga ana o le fesili la. Po le ato e fo ia e tu sai o le menta oto mai ei le urua i taimi o le whainga malo samu. I le suafa tama ainga. O le isi fesili o le a tau fwoi ona tūla i mai ei. Pe o le ato e fwoi, e tuu oti le tofi. Se i afu le lea le soifua tautua, o se tama a inga o le a se ei mai. I le tofi o le ao mamalu o le malo. E le ngata leile na. A waa manatu i ai le tūlanga lea o le fwoi i le palimene. Ia mea ana li liu e le vaitau o le hitar pipi. E pe e eilo lato manatu le na o sui ai o le atunu. O sui ai o le ai ese mea. E ia tangata e lango o le itu malo e ia tangata e te. E le mawhaila na alu le tofa i pule e to tase o le tu malo o lo iai manatu na e lua lango te e ave me e lua e tawana fili na se me e mali lie o iai le vaenga whai o lo iai o le mela nai pi le manongi le iai le ilo e le pale mene ma le fili e le pale mene o le tofi o le ama malu o le malo saimo tawanto i fo i le men sa waile fon fa vai. Fili e tangata anu o Samoa. Le angai mo ia e lima sumatasi tu malo. Fa vai o le atunu. E ui ai no wa ave ese lisi tasi e lima sifun mare lua ia. Ia. Ai ile manatu ai o sa afi al Fai'oa. Mare au nanga lau tau e le siu fufonga o le taia fau. O le mea ana o taun toi fo i eilma. Tawana faise leo o tangata uma. Le anga e pea ona fai atu. O i tū malo uma o le atunu. E lua langona lai. O le lango malitete. Ai le mawhai lao na alu la tu sui e totasi. Na ave umalangona ia. Tūlanga lena. Le awa amata o na langona. Le tūla i mai o le whatuatua i le atua sa mo utasi. E whatino mea sa o la tu fulofola i le atunu. Ia. Babai foi. O le tātou porkalami. Si tātou pese pe o na sao nia e le tātou aiti. Ua e musu totongi mai tupewa uupu ona mari e lea olo uloto fo ia uisi o te maui lalo maunga o te inu i timunga talua i olo Nau ta ia o e funga o Iawe la upele fa pele o le ae a so manatu o le ato e fo ia o
i loa o te maui sale i moa. Awhali e te whia i loa o loa lofa ato atoa e lololo pe i se piloa e ngā tolo pe i se atua loa e pa i le wā matangata malingi ai o ulo i mata talofa i upu matala ua pae pae pa ama o Yahweh la upele fa pele pele ole a e asomanatu ole a to e fo ia for brothers dia e o lo ingoa afaye te via iloa su e mai isale imoa o Yahweh la upele fa pele pele ole a e asomanatu ole a to e fo ia for brothers dia e o lo ingoa afaye te via iloa su e mai isale imoa afaye te via iloa su e mai isale imoa. Ia, o nisi nā o whaafiefianga mōri atu fwoi a wāle whaanofongofie ina o tō whinangalo. Ia, o whiangai e fwoi matiu te ole nei aso. Ia tunu o lo tū maua i pēa le au, ma le malama o le la. Ia, te nane fwoi ni por kalame, ia, ma e vanga fwoi tutonu a maota malawa i a inga, tai tasi o le nei atunu ina ua ma vai atu le malama ai ho mai le pong sa ma le pong liuli ua mai a foi ngā lotu yo tari ngā sua ma tau ma whatanga o le afiafi ia la ua mai mo le TV fai mea o ngā tamaiti ia ma tāpena pena e tō whawha ma malolo fai se malolonga ia ua ongo tia fai le tino i wheau mga luenga sa whenga iei le nei aso. Le ngata la o le tino, ia ai se i mapuane le mawhawhau. Ia, awa o le mawhawhau lava sa whaatonu ina, sa kapiteni ina mea lava ia sa whenga yo iai o tō tino. Io tūranga la na o le ua iai le tātou wholaunga fo e le nei aso. Ia le manatu ua aso ono o le masina o Novema, Ausitalia, o New Zealand, o Samoa, e pe ia o le tāwha tōru alea, mane o lo o vāvāla lata, ia a o le nei wā so lima, la mātou wholaunga, ia e le nei aso, o le ua mawhata maia, tumai ta ia Victoria Fesolai, e whatalofa atua i le nganga whaaloalo, malo lava le soifua Manuia. Ia, whaawau pēa la tātou por kalame o le saafi o le Fai'oa. Nikola uru, malo le soifua prata, whaftai tele lava i le mawhata mai. Ia le fo ila e oso mai anix ma tolu manuiti. Ia, o le ase i ta pena fo i se taimi, ia lou finangalo ia mo le foi fa fianga e te finangalo iai
Ia o tūlanga na. A manatu iai i le sa ili o le vai. Sa ili lama sina vai panoa, sina va api api lama. E so e ala ina ia sopo i le isi tu. O se fi naunga le malolo. Le nā foi mea foi o le natura, o le vai. Whawhelo i whatalo whatua Toliana, tō vai whane, tāno whalawa, māno so i fua Manuia. Pese mōre mana e pe on tālo sanga ina e Nikola Ulu, o le tolu manuiti, ya. Ia o le ais taimi mōre atu, le ua toi tasin minute o na tāle o le tūlai fitu. Ioi. E pe ua o mana tua ngā le nā mea o le natura, mea o le fofanga. Le anga e tātou te whaapea, e leo i eise mālosi, ma se pawa mālosi o lo i le vai. E ngata e lo tātou i loa o le foi maenga na fausia i le atua. Ai olo iai winga te tele o le mālosi o le vai. Po le alava le mālosi o le tangata ai ale ai le vai. Ua vai. Ai tau mawharo i le vai. E winga e sea le mālosi o le vai le na o toi wha mālosi o le tangata. E whatasi e lama le tūlanga le nai o no whaaleanga i nai e le vai ni mea. Po le ala wasota matu manu i ni o ta ofu. Wa umanga whaile leia ka ke unga mo ka. Ai tate susurua. Le au ngā atoa. Ai sire nā marusi anga o le vai. Ia whatasi e lama le tale peina e le vai o. Ani mau si mau mau tutuma. Ia nā sila fia uma. E o fo ila le sa ilinga o le vai i se au wala e sopo i ai se mea. E peila o mai e whatusa mai i le au awha mau le o te fia whataltanoina pea. O se au awha o le tino mai se anga whatamali i whasamoa. A o se au awha ua sopo ia se isi tu e le namu Samoa ai ma manongi Samoa ai. Vai fo i tua ingai o le isi tofa, le isi whautautanga. E whaasino anga i o il whaatutua i le tua Samoa tasi. E whai mai le mau ua mafuai o na le ona tu mau loloina le mau lunga o le tofi o le au malu o le malo Samoa. O le na. O lona le na langona. Ai talo fai. O sa ili ala le vai. Le vai le o puapuanga, le vai o le mataua, le vai o le o winga uma whapena. Lea wai ina pala vivi ai le au awhamau le whatamali. Whasamoa. O le masino ai le au whainga o le tusi o le au isi. Ia. O lea lai fai mai manatu o si mawhine le ilo po o lele po o nā. O le koukea fua i mangaku corrupto stui. E le tu faua tamatai. Le tu faua. O le ale me mana o iei ui.
O e mana tuona fia pule awao e er kou kamar ngale atunu. Mana ora e ora fai e se tala. E siri foi. Na oni to e fai mai sau tala pe to e sau la por kalame. O fatinga ulu oi. Wane fa fonga anga Samoa. Ia. O tūlanga na. O le anga i mai o manatu whapea. Tātou te mautino ai. Se au a whamau o pala vivi le vai o whaau so songa le anga. E tele ai le whaau suusu i mea le anga. Ai pala ai e na te taliaina o ia o se tangata whai mea le anga. Pala ai le loto. O winga whaalo matua o winga ia. E leni winga o se tamatani. Ta te lea ia ina fōfuanga pa ia le tua. Na whauele tangata. Ai o winga o tangata e mawhai o na o tātou manatu i e tūranga. Ai whaftai la i le au e pe e fōringa tau muli lava. Le vaenga wha upwhai o tūla i mai te inga o le malo i a lato manifesto na tautalangia i lato rallies e pe o na wha solo ai. Le fo i la wa a mata o na tala noa ina le toi ilo ina o le tūla whono le e pasia ai la whonga whaiwhiau. Ioi. Saloe e leon tangata whale tonu whale aonga na awai. No, iai le ma e fo e le tau mawhai. Iai peta iane. Ona ua le ngawhatia ma le lava papale whaauta le lei. Le tautongo le whinangalo e whinau ai whaau so songa. Le wai na wha le tonu wha pēr le ua wha mau ta au fi mau. A se ta mali o le atunu. Ua ngalo ai le ese senga ma le vā e mā fua ai o na tu ese whainga malo ma le kalisia. E pe ona iai le nia tunu ma lama, separation of state and church. Ioi. Manino le lei tu la fono le tunu le nei. Manino le lei. Ile tu la fono na le separation of state and church. E te tauala o na te pena mai ilo te toa le lei e le whainga malo o tūrai mai nei. Langa o lea e whi nau mai isi tangata. A sina lima tā la fo i se fisosoani mai ai whai au. I le whaale lei o awala lai whewa i ea la tu ta vali. Male manatu o la la tu tai lea. E pengi wingo se lo makua. E whai mai e te tau na tā ua o to tongi pe te tele ia i to tono le atunu. E na wha solo a lea, ai la vea tu ai ma whai whiau. E oi. Ona o le tātou atunu u e le aini tu la fono e le sitalai ma whai ini pe mita o lotu ma tūlanga wha pēnā. Ma so eni lai sene o whai au ma. E le pe o nei atunu.
manino ai la le se senga o le tala le lei mga luenga le kalesia ma whainga malo whale lalo langi nei le nā lai mawai le ma wha nofo ai i le senena o non-profit organization e le tutongia ni la fonga ai se vanga nala o le whaiwhi au wa iai sana ngā luenga o lo ngā lua i lalo o se vaenga o lo te ia po o ngā lua i lalo ni ownership ia o na whai leo pepa o lana ngā luenga ma tipi ai le la fonga a whaiwhi au aia le kalesia o lo i lalo le wha malu lea a le non-profit organization e le ni la fonga manino le leia tātou lai Samoa ia a tu ai se Setu o le non-profit organization e leo ni ngā luenga wai le mwhaina na whaini ni tūla whai ngā luenga e le ni time sheet o le ngā luenga ia le au auna le tua e le wha ai tūla ina po le ala wale teimi o le valua pō ma le vaveao ua matuai sua malie whai ngā marolonga ma le moe ale tangata soifua ai longo atu le whaiwhi au le maliu i te tono o lana e kalesia e kua i rungo le whaiwhi au a mai ale whai ngā lotu le whaiwhi au e le alu sao i longa whale sa wali sao mai le whale na whai le whai ngā lotu le maliu alu sao i le longo pa oro ma le longo whawhelo in whatalo whantul whatismeo le whianga e ali ma le manu le ilani pai pai ngā ali ma le manu malo lawa le soifua lau whianga ali ma le manu i ele mana tōlo manuia fo ile nai tō le ainga ia e whawhtai tai o le nai manuia e lofa o le tua lofa tele atu Victoria Fesolai ta lofa ia whawhtai al whatisimai le ngata le o unga tu unga malo lawa le soifua manuia Yo ina le no a matala u por kalame le ne yaso ile pa u mai o le tanoa ma le au afa mau fa tamali o le ali matua o le tu malo wa analua le sa se e mai le fonga fitalai o le malo i paia inga so o tolu o mamai o le metonu ana ta o le au afa mau fa tamali manongi le lei na musa moa le lei a mai le tofa pe HRPP pe fast o pongi le malo fe alo fani awane e fatalo fatu e fatalo fa mai e sele me pula i foringa sele matango fiole o tu ainga tanoa le na malana sa unuanga le nana amatai la por kalamele ne yaso ai fai mai foi lana sa unuanga na utala noa ai i le tala noanga fa sama noa le li matua lea o le fioanga ma se tasi foi au na le tua na tala noa ina ua lo tea la fonga fai fiau na ave le fautuanga ale foi tama li matua o le atunu ila la tu vaenga fa upfai awon lo ke ale menga fenai ele italia ina le fautuanga le li matua ele wa o se pelo feta vavalo ele o ia te au foi se paua po se tofinga e pero feta ne ai ia na oni nai motunga afa e fua i me ua tutupu atono o le wasa o ale manatu o le foi tamali matua le afuanga le ole ki ko po o le ori ale la e fa alu fesasi ai manatu foi onisi o le au lango
e fai mai ala tau e te tau auna. Ia mani manatu ale na e fai mai e oa ia Yesu. Na faila na la fonga. Se koe su e le lei. Toe su e le lei. A ye se mele mala mai. Pe ia o le mau o le talitonunga masani. A ngase lo tino. Fesili le fo mai. A fie failo fale. Fesili le kamuta. A liki le vai. Fesili le palama. A ngase le anganga. Fesili le au na le tua. A ye fo se meo le afiong pa ia le tua e faita watu e whanenefu. Fesili le au na le tua. Ai le fa peane ua mawalo te keli ia ile mata upo le tau whaaleanga. Ma le tau ai maa. Ia nga maua ia le o lo mana mlama e wha matala ai ma wha winga ai afiong pa ia le tua. Ele ai. Wale ai atu tato porkalang. Ele le yalo to sa ili le lei. Ele mafua anga o le whaatonu e Yesu o Peteru e alo i vavane le ia. A maile tupele na. Ei ai. E le o amana ia ni fautuanga. E le anga e fai mai a le tamaloa wana o ia. A manatu ia e fa sisifua o le fainga malo o le fainga malo ai o ia le naia fifi ai tu ona manatu umana le si foi lai tu e taona fa sanga e fesili po au afa mau le atunu o la tu o langolangoina e ia lo manatu e alango sanga pipi i pe fo e kankai nga fo yo le o le taimi o se ei mai le tama loa i le tofi. E whapea tangata o le alawa le me o atu iai. E whaatino o le alofa. A le ngangana mai le whai mea tonu ma le wha maoni. Le ami o tonu. A lua kuara le kangaka wha mole se i. Wa ule ua mō dia i le. I se whaafonga vai lai. Le ulu po o le la ke mafukang i le kemini. Nga mō lia i le ami o valea i te tono o le isi ofisa. Whaatino ai winga whaasotoma ma ko molo i kukongo le ofisa. E le i whaakingoa la i seisi. E nga whaakingoa i a keia. Lulu whangwa i ngā vange le whaafonga anga samo. Sefe mo i kura e pari whamsinonga. Iyo. O le tele foi o foi pule o le ngongo foi ai talafu i fa le tupe SS e fa pe e cerco le angar ko inga ya lofa o ali mai na se fai me tonu le lofa le ai fa matala o fa maoni e to tongi i alonsia i pangsa le tunu o le mafu anga le na o le a sanga muri ya yo ono lo tanu mai lalo il tamaloa me se ma me leanga sa fai tangata e muri Yes tu pua malo lava fa pe fo ia neti sau jalis malo so fo muni fa ftai fa tsimai ya tulanga na a fesilingia fo ila la tau au afa ua le o se au afa la o le afa o le me malo e matua i longa una tu ia ile fa maoni ma le poto fa atisi o tamao le atunu au pe o se au afa fue sina vo ile motu ngofie o se au fue sina ele o se au afa fue o le au fue sina io e ti ngala vala ona muli atu ni mea ua
le fitaui ma le tūlanga o le anga nuu wha Samoa. O le fitaui ma le soifuanga wha ke o le siano o Samoa. Ia wāwanga i le tofa. O le vai fo i lalea. O lo tafe pēa e sa ili ala. E fia so po ia le fai mai le folfolanga o loi. E toi fo i uma mai le fitura. Ma toi tū lai mai. E ta il fai ngā malo e le fai o Christmas. Ia. Whaafafonga le langi au tō folfolanga. Ai tū pēa po le ase talia le langi. Ai mō le pa ia ma le māua lunga. O lo tātu o tunu o lo tūtū mau pēa. E winga mone o le atunu. Ma le whaasa moe alo lofa pele i le tātu o tunu. Tātu tu uia i le atua. Whai mai sa unuanga o tātu teitai. Tu upea i le atua. O ia e ala mai ai. Manuia o mea uma. Talo ma le anapongi. Whaatino ai le whaolo ma au i le whaafonga anga le tupo o le langi. Ina ia whaali le nai meo tonu. Ia mai tau. Ioi. Ia, ma vai foi o tātou. Ma aftanga. Tolu manuiti. Ia. Pe ona talo sangaina e leuso ia Nicola. Wanna try my
Ia, o si whamatunga whio le kōni ngā li. Ia, le sunga ia Manuia, e tēnā ni whai o le li o mala mala. Ia, o ai whai le isi o le tōru le na sunga ia vea. Ia, o le amatanga ma le afuanga o le kōni na li. O le sunga ia George Tulutufunga, ia o vea, ia mamulianga, ia nālualu. Ia ua telefo ia ngāluenga o whenga iai masiali o George Tulutufunga. Na sua whamatai ia lea pai, ia leua Tulutufunga nei utausia le ainga. Ia o anele o siali whaasito o le nā o malawala. Mea kamase, e whiaula mai a pe yangi pomoi. Ia e leiloa, e alua ki kalama, ia oso lau nguku. Whalo mai, ia le pū la koi, anu kua i lewa o le pū. Ia pengi pū. Lewa, tūlai mai luas fulmani 5 minute, te ai nei le tūlai fitu. Ia whau au peao na o tātou talitala noa i winga, o le leto e namu sa moa o le au afa, ai e tamali i sa tūlai mai le tātou whainga malo. O le sia vaenga e pe o na manatu le sa awhia le Fai'oa e tatai i ai lau tau sila ma lau tau tangtanga i nei aso. O le aso tau sila fia i le tūlanga le ali mai, tūlau ale fioanga. Le fioanga o le pea i le atu whaleata. Asau tau matau i Samoa. E leo i ea lewa a mata e ona wha tepa i tātou i pili e tolu i ana pasi wha tope nei il wha ungo le tau sanga lentene. Nai toe aso a o le nofo inga a le HRPP. Ai pasi loa le tūla whano i e pili e tolu. Lea se fua i ai. Le tangata na tūlai le pule laa e fola le tala le lei i a Yesu. Ai te ua manua e ilunga ni tala o fofongia. I le whaalongo a tangata kerusiano ma tangata talitonu i le lofa o le tua, ma le whaola tanga na ala mai a keriso. Ina ua whaali i le alo tamaitai o le ni tangata, ia manuanga o taimi puapua ngā o le whaola. Le whaeana na wholau tau mālua ia la fonga o manatu ma le whaalinga o langona. E au isi whaapea e moni o whaalinga moni aia. Ina ua ngangana mai le ngangana ale nupa ia o le tua. Tangata iutaia. Ua tusi fo imata i tusi ma upu. E whaapea le whaamatalaina e tangata mamai o le ekalesia katoliko i ngangana. Ma nisi fo i o le au skola i le tuspaia. O le ngangana e peru lea i o na pō o le ngā luenga whaaola a Yesu. Lea ua tusi i lalo e le alo tamaitai o le tangata lea. Muli ane, ai follow mai e tua isi, ngalu whawhati e whaapea, o ni mea e tutupu i le loto i whale. Na mafu ai, o na ave e se ina, tusi whai fe au, o lana susunga lea, ma wha malolo e leto e ngalue le, ngaluenga wha whai fe au. Io e. Na ave se ina mai ei mai le kalesia sa tau sinu uai. O na mapu le ainga, e le ilewa e manu mai le tala ua wha e iai le tofi matai ma le suafa matai o le ainga. Io e. Ai o vevesi pea i tūlangana
I tala a ave mai o le stigmata. E whai ana, mafuai o na pe e lau manuia mai ua Suasua le whai ngā malo i le whaatupeina o le malanga na ngai i loma. Se i whai ni su e ngā profesa o le fo ekalesia o lo lato ilo ina le whaalinga mai o manuanga ia o le whaola e le ngata o nisio i tu ese o le larolangi e o iai whaalinga ni. A o le ua mau i Samoa. Ma se i whaamatala mai la e tangata ta mamai o le ekalesia kātoriko loma i ngā ngana ese e au fia ai ma le whaiuta ia. Se i whaamatala mai upu ia. O ina ana manu mai ai le whaamatalanga le. O renga ngana le na tusi lalo e kamai kai lea. O renga ngana mau tua whaatius. I le teimi o le misiona Jesu ke riso i le lalo langi nei. Ia. Whai mamatai. Ai manua nei le tala. Wa tō fia e le HRPP. E a vea ma wha masino o le wha masinonga o whanua masuafa. Ai muli ane. Manua nei le mea. Wa tō fia e wha pia ua filifilia e le ainga e wha ae iai pāpā o le whamuina i le fio anga o le pea. Iyo e. Ia mela na e tutupu mai. O ina e sa whetau whawa ina i manatu. E whapea isi e moni mea nana li le mai. Ia e whapea isi e le moni. O no mea ua tutupu o le mala. Wa alia i mai le loto i whale o le ainga le o le whaiwheau. A vea mwhaiwheau. Ia sa tanofo a malota popole po awinga o ni mea. Ai wala no wha manatu. E toi wha emo iai loto sirafia. O le sila i tu o le tala le toi wha emo iai o lo finangalo. Mana tua fo ile mafu anga na tule e seina ai le sunga ya pali i John taima le langi. Malona tō finga o ia o le CEO o le whamsinonga mawalunga i le tātua tunu. Lena polo ina i le sa se e le tofi minister i le nā taimi whaila o suafa o le atunu. E le ngata o suafa i se tasi o fio anga o sala whai. A o le whaila o le suafa whaumui nā i le pea. Na ka ua ia, au ni toi alo aloa upu. Na ngale o tano ina mta upu. E ui alaina i loa ele susunga i le pali i jantai malelangi, le lea miotonu, le soli whaavae, o le fina ngalo, o le minsta. E sa usi sta i lapa. Ona e whapeane, o lana minsta. Tase e mawholofolanga al minsta na tui nā tui i le tangata whainga ruenga le malo, o le pule o mea tau ofisa o le whamsinonga. Awe ke pole, whikalia uma, sefe oi, in suenga ali ali mai. Whia o iei, se a meo tonu le mele nae lau vivilu so oi nei le HRPP. Ina o le tau si usi le minista i lana wholofolanga na whai i le tangata whainga ruenga le malo. Whai la lana. Le ala langa mai i tangata moni o le ainga i le fio anga lea. Whaatasia i manisi o le nu. A pe o mena tofi atu le malo. Kuri ese ma le whaafaifi au. A vea ma makai. Ele i umi. Ai kofia e ma whaamasingo o le whaamasingonga o whangua ma suafa. A le ua whamuina. O le ta pena isi soli o le whaumuina. E ave i le whaamsinonga.
ona o le iai le manatu. Matala a ave mai, o lo tāwhia le nofo. A wa ai fo ila iata o le whaatinonga o le whaafotutupu. I le suafa. E ngā whaka le kamalo. Ai whai mai tala tangata o le ainga, o lo i nei o lo mato mafuta i nei. E le o ngisi o le au manga a le fioanga. E sere ngu unga o mai e kamai anga whakai ar kamalo. Ewe. Ia. O le nā. Ai o wha ema o tau ona o pili e toru ia. Ona le o tūla i mai. Le polo inga mā losia le li i lea. Ala na sunga le o se e mai nei le suafa. I se tasi o a inga wau tau sanga. Wa loa le tau tua i la fioanga. E whapea. Ave ese ia. Loko fale mai ngā. O ina leo o iei le manatu e whai ai le fale mātaanga. Ioi. Ia o whengi whale mākaanga e kū se mō se ai o se fioanga. E na namu mai ale mea. E namu HRPP. Lela a matana whaatino i email o pili tolu. Mana tua foi o le nālawa i lungo o le Facebook live. Ia isi whaatala noanga o le tamaloa le ta i nei le tuangai. Le kaukala i whangua o whaasama. A watuale mana o le malo e mana o mia le vaenga o lo whanua e whaatua se whaatani malo ai ke o ka whaingaka le. Le vai tau le nai le te talaina le wharpui fau i tanu malala. O le nai ta ua mai ta whaingata. Ioe. E nā tōnua. Wha e mua tu le tātou por kalamira. E whatu i ele tō whāma le whaututanga. Ai maise mea ai o whanua. Le ai ala langa mai o lo whaasawina. La se va ai le LTRA 08. La se tūlanga o ia. Le whae ai lungo le Facebook live. Le o singa whea ngainga ma le sai ninga o le whea ngainga. Ma le ADP. Asian Development Bank. A manatu i la fuanga o le nofo a mata le lila. Ngā lua le koe kalia le Asian Development Bank ni loan ni whaungi ngā tupe a Samoa. O whena iei. Sau loa ma le whaupunga le ATP. Se i vanga nā. Ua iei se fuanga le malo. I whanua o le atunu. Lale mena tupu. Suyangi le kulafongo. Suyangi le kulafongo. Suyangi le tulafongo. Se ia o olava. Ina pasia le LTRA 08. Ioi. Le foi ala langa mai si a inga lea e matai sao ila na susunga lea ila fio anga wharewao. Lua se fulu ma le tasi eka. Ai na ola na susunga lea o le saini ai. Le eise kope o aku le a inga. E te tau foi la a whai o whaafafonga mai tangata o le fio anga. Le au a inga le fio anga wharewao. A wale no fuai. A wale muta le tala no mai. A wale muta le langa o le a ke e mai a. Le ni whanua o a whaina. La se mātau i whanua i te tuai maa papa e saina. A sau. I le mele sa i le ofisa le whanua o le ofisa o whatoanga. Filian i ele fina ngalo. O lo ala langa masa unua mai le amio tonu. O tonu i amio. Ni amio e tonu i lumo le silfanga mana le tua. Ia. O le nā.
le leia le fili ma le atamai, fili ma le poto. Le ese senga o a ngai I tu malo. O rallies a le whatuatua I le tua sa mo o tasi. Le wha upu whapea. O le ao ngā manongi. Lale winga o le upu. E a mai le fina ngalo le atunu. A li ima whaipule o whare tua ma tausi o ta maitai ma sa wao. Le ai wha Manuia. E tu wale Manuia e tu mai fesili. Tātou wha longo atu mautou wha whonga atu. I le te whono le vaenga wha upwhai. O leo wa wha mawina o tau Suasua. O wha mau wha tasi ai mautou finangalo. E a la fuai. Se ta inga mama nato le malo ina ia le lei. Le ta inga o le la tutu le mai. Ai ala sa do sila tu le Setu. Feiloa ia il tau whaleanga. Feiloa ia il tau mui. Mafia anga o lo whasolo ia. Ioi. O le taimele nei. O le tatalo sa ia I le waitau o mawai. Alofa le atua. Whaalilo na mana. Ina ia mawhai ona suia le whainga malo. Le utali le tua. O le tatalo le ua fuli le ititi. Ia alofa mai le atua. Ia alofa ngia loto o le atunu. Ina ia alofa ngia masuia o la tu loto. Le anga e vai lua ina le atunu. E le o ilonga ana tu lai mai. E o ese alolo faia. Faia se e soto fau I o tau finangalo I le ni maita. Asa ili ai le winga o le e soto e pe ona wha maua e le fionga pa ia le tua. Le winga le na o le o ese. Tusi na wha amatala ina I le o ese mai. A ve ese ina mai le tua o na nu pele. Mai ai kupito I le mena nofu polongai. Le la wo fa nga atua. E hile mafua anga wo a mai ai. Le e soto le na I le tuspai. Le anga na mafua na o ese wo le la polonga. Tau tele I langona ina se polonga. Tau tele I langona ina se soifua tau mia I le pule fai to tasi e stangata to tasi. E soto ia le finangalo. Ma li liu I le atua. Tono le amanino lau tau silsila. Le anga olo mātou te talo mo o tau. Samoa. Olo te talo ma ana pongi atu mo o tau. E leo ana pongi wha pito. Wana o le vaenga wha upwhai o le wha tuatua I le atua sa mo o tasi. Le awa o mori mawatua. Le anga olo wha awawa I mātou I nei le talo ma le ana pongi. Le sina namata upo la mātou te talo. Ia lo whangia le atua. Ina ia wha malama la maina fina ngalo lo tātou atunu. E pele o tau. E ui aina o tātou ese mo o tātou fulialo ese. Ono vaenga wha upwhai. Ai le se me leanga le politiki. Se I vanga nā. O tātou tau mawhai e wha leanga. Ai peia ona ilo ina e whainga mālo te tele.
o ni manatu e whawhaingofia ai. Ta inga o pūlenga whale malo. A ia whaamai le tūrafono, aua ni isolia le tūrafono. Na, so matu manatu. Wha e soto ia o tō whinangalo. Ai lili wane. Nā le winga o le maulea. Se wha atia lai titi a le wha ngai o ina o le lua se lau afe le ua wha ngai o i. I tu malo e lua se fulu ma le ono. Wha tasi e ma le fitu le la. Nā le mafua anga o le tau ave ese o le lua se fulu ma le valu le. E le lei lau tau whafo. A le manuia ma le lei lau tau fesili ane, fesili ifo. Isi au wha pe ai. Le isi la vala o le manatu le na. Le wha au tu tonu ale a uanga i lau tau whaipule. Whai mai le tala. E le mana o mia i le polo ketilea se whaipule o lo te tei. O le mafu anga tonu ana o le whapeane o manatu o le malo. Si whaate tele tene ngese lai titi a i le sifuru walu lea. O le maua ia ma le atoanga o le poloketi. O i tu malo e 5 sifuru ma le tasi. O le atunu atoa. E le na o ni nai i tu malo. A wala la on tau whaatele tele ngese le ona o le whaipule o lo te te. Dale mafua anga e le talia ai e le whainga malo se whaipule te te. Le anga o mangaku ke e ai e luako e whai. Pe ona a ninga i luma o alato whaatale tanoanga e tele ma tele. E le o, e le taunu, e le eise miliona, e pe pelo la auli. Si i whaakasi foi. E wātu lasi. Wa se taitalinga. Wa mo moe i le au se miliona, ala i le ai se miliona. Wa mo moe le mui mui, ala whai mai i le tau wha leanga. Ma winga o leanga ma le mātanga uma whapena. Ma fuanga lena. Are fo ia fai tio. Fai mai ia. O le ka ua mai le sui o le HRPP kumaro ia mako. E fili mai ele o se fai pule. Sa ia te utou fo i le fai talia ina ua outou tūlai mai. Le angala o le ua outou tō i lalo popo. Pule la e o pule le kai mena ngai. Ioi. Fai talia e o pule, malana mea e fai. O puna o le pese, a le whakasa. Wha manatu atu ia te utau. Au tau whapeane ua tau a mai le sui o le fast lei tu malo o tau e te te. Ona whapea mai lea o lo tau manatu le nai ai. Ele sao maa mi o tonu le mele o le a mai o le kangaka ele o se fai pule. Ale no fuatu le fai pule. Pule le ana mea. Sa au tau le kea fo i le temina fai ei lau tau pule. Ua neila. O namu le leile nātu ai ngā au afa. Ua faa uo i le vai. Le nāla ua lo fia utou i le vai. Ua pala vivi ua susu le tō whā i le vai. La le me ua toi sai. Ia na sauro lea. E mangongi lo makua le au afa.
Ia le na. Tātou mawhau atile le na. Ma ai ia i le roadshow ma le raili le alu. I le ai ma se whaaleanga. Na mata upu ai ati e ai le malo. Na mata upu ai ati ai le malo. Ma tuu le avanoa se a maini fesili. Pe HRPP pe fast. A mai pe fesili. Fesili la na e lu i tau i nai le fōlaunga e o lo pule i mea. E le o le pule ona o ni ala tau mea. O pule e whati noa le wha soa lima le lei. E mea lofa le atua. Wa vatu lau tau wha ma lau tau wha tau tanga. E tō fia i ave se ei o e wha soa ina i le ami o tonu ma le mea sao. Mea lofa le atua awa le toi wha fo i natu. O le tāua i o risi upu na sao noa i aile min stau wha toanga. I le fono ala au whai wha toanga i le tua sau. Taimi u mawai sa ala langa o mea le malo, o mea le malo. Leo o tūla i mai le wha tua i le tua sa mo utas, la ta pele upule na. E leni mea se malo, o mea le atunu. O le atu e wha foi i le atunu. Se le manei o le na upu. Mo i tū malo la i fitu ia e o li mai le sa ilinga ma le filifonga ma fuaina o sau tū tofi a wale, fono usu o le atunu. O le na. Ma ua tala e whapea ua endose le isia fio angalo na tu sui. Ia le tio seisi. Le pule mamalua li mwhai pule o le fio anga. Ai awa na filifili ma le amiotonu. Filifili ma le lofa. Pe tau te langolangoina lunga, pe tau te langolangoina au tafa. E whaasafua atua le whaasoa. Le anga ele ni mea le malo. E pe o na ala langa mai isui o le malo. O mea o tau le atunu. E ui ala inga o koukike. Ia. Ai ia se teimi. O loo le nalangona vai vai. O le awha aalia e le atua. Nisia mea matautia e whaapupula i utou fafonga. I le leanga o i lātou o lo utou lango peia. Mai whaalia le matautia o le alofa o le atua. E na te whaalia i a te utou. Ni me sili o no utou le whiewa ai. E whaalia tuai. Le leanga ma le leanga ma whiewhia. O ka ngaka o lo ukofa au mea peia. Ia. Tātou porkalame le nā sa awhi al Fai'oa mo le ne yaso. Ala tātou hoi sa tātou peselea. Ia. E wha mai ai le tātou porkalame. Simare whawha. It's your body, the one and only A Le Fai'oa. Alongside the beautiful Janita. Papa maoni o le tue lana whanau Au walo ta uola ina nei mamau Me se o sana, aleluia O whanau mai o le tama Mai na i sau pati O mai le Christmas O mai le Christmas sa tata Whaatalitali E uina ese langona O tangata uma o le lalolangi Ai o te pi ia mai le tala o le whaala tanga O le aso na malo ia o le awhana o le tama Se, aleluia o sana O taunu o malo ana Se, malingi ai lai mata
ila fela nuai wa o mai le kilisimasi ke fiu e aka ke fiu e siva ke pumai maleko ya ina a ole au gerisiano fa ama malu tapua ina mafutanga ua mafana fana ua te oto ya iseita se aleluia osana mutauru umaro ana se malingi ya iloi mata nena fuana fa atawa aina soi fua ile tupu au tanata umalama Janita turn down Wanna wish you a Merry Christmas. To all the fast, to all the friends around. Wanna wish you a Merry Christmas. To celebrate beautiful time of the year. Island Christmas, lots of good cheer. All of the children opening their presents. Mama and Papa sharing a kiss. The whole of Lima will never be a miss. Everyone dancing and singing. All of my people from Apia to Oakland, North and the South, just singing aloud. I wanna. wish you a Merry Christmas. To all the fast, to all the friends around the world. Wish you a Merry Christmas. To celebrate. Aleluia, Hosanna, mutauru ubalo ana. Se, malingi ya iloi mata, neno foana fa atawa. Aina soi fua ile tupu o, tangata umalala. Se, aleluia, Hosanna, mutauru ubalo ana. Se, malingi ya iloi mata, neno foana fa atawa. Aina soi fua ile tupu o, tangata umalala. Ia, o rewa, toi lua minute ona tā leo le tu lai balu. Io e o rewa mata watu. Ia, leo toi umi vo isa tātou teimi. Ai, o le whaafeiloa i ma le whaatalofa atu pēa i lo tātou tunu o mafuta mai. Ia, o e fo i o mawhai o na o mātou māwaina atu au tau suafa, ma au tau saunuanga i lunga o le tātou Facebook Live. Ia, whaatasi fo i ma i lātou o lo le YouTube. Ia, manisi fo i o lo mai mo mai le āpale nei au unanga. Ia, e toi whaafeiloa i ma toi whaatalofa atu le nganga whaaloalo. Ma lor soi fua Manuia. Ia, o le fo i o tātou tū lata i le. O tātou iai le whai unga le vai aso. New Zealand ma Australia ma Samoa. Ia, o tae ao lau tū sapati. Ia, wale i loa ia New Zealand ma Australia po o tū maupea i le lockdown e pe o na iai o na winga i leini lotu. Ia, ai, o le manta watu i lunga fo i o televise i news o loa mai. E pe o loo wha solo pea ia te e i Melbourne. Ona o le o toe mana na o tangata e lockdown. Ia, e mana ia le manao. Wai, a tātou i loiloina le mafuanga o le musu
le toe mana o e fai se tā, se sā po e toe tapu ia mea whapena. Ia lona winga ua o tau le a le whaasoa. Wa le ngā whatia e nai se leni o lo iai le ni taimi. Ia pēa whai o maua pen tutongi. Ia. O tūlanga nai mā fuai ona. Taunga tāpili a whanau ia onga le loka pēa. Ai au lao na whaile whesili. O le ale mā fuanga o le loka. Mā fuanga e alaina tū mau pēa le winga le nā. O le alu lofa i le soifua ma le ola. Ina ne ia whaina e le wha mai. E le ai ase alofanga. E le ai ase whawhia mā losi i le tūlanga le. Ia. A le wha lave voila. E le mana na e whaini tui. Ia ona alo lea e whapea o talitonunga wha le kalesia. Ai lo walang ona alu ta sea na talitonunga. Le anga e a whapea la o le musul tangata le e whaiso na tui ai maua le suka po le toto maurunga. O le ala le vaila au na e tau fia ele maa losi o le suka ma le toto maurunga. Awangi i alu ilalo. Awangi i alu i au kafa. O vaila au whafo mai. O vaila au ngau sia ma le poto saintisi ua ele ta mai whapito i ma. E kukusa le lei ala ma le vaila au le pui ai oe. Awangi i afia oe le coronavirus. Ia po le delta le wasau nei le nei vaita. O se tali tonunga ma se manatu le tonu lea tali tonunga. A mafuanga na. Pe ia on tautalai manatu o le nei tonu. A ona tai. Mau kai me whaele lockdown. A o le ai leo fia whaalonga mai. Le koe isa vango i kongon ngā luenga le. A le whailonga le usiska e le me i le lau langkele. E me whakarikalila kai me PCI oi. I o ngā velo le oe kang. O le o toi popole fo i ele. E mo ia o tai o le atunu e tauna manu e antangata anu. E whaala lave ranga. Whaari mai fo i raka mai o le mkwa i. Lanu wa ia tu ai ngā potole whaari o le mai ke mene. O pe ia o le lango le ia whai tai fuida. An whaal lawe la. Ana whelanu wa i mai la ia le. Ai le oti. Manula e o le koe whiwhai ala sa kala ia. An whaal lawe la na. E sau matu ai ngā malama ia. Ai oki. E le ia la le oti na o ia. Ai langa la le PCI o le tangata oti ai la le tangata nan PCI ai ora la ia langa songole. Ia kulang silanga ang whanka. Ia. O le ua tūlai malita tu te mito e 8 minute ia ona mai alole o le tatu maftanga i le nipo. Ia. Tatu fo sea tatu piselea. Ia. Foi mai. Ia ona whai atu leo sa mātu tala tau mai vai mo le tatu au fia i le nipo. Olo o tau tangi o maola.
sunga ya Felice Mikaeli ia malana whawhiawhianga le nā ua tau o lunga tuai na tātou maafutanga fo i le nei pō. Toi whaaleo pēr le nganga whaaftai le pa i o le atunu o ma au me mai le nei au unanga le siufonga le tai au fau i lautou whaatasi ia i le tautua fo i le siufonga le tai au fau i le nei aso whaaftai le maafuta mai au tau sau noanga mwhaala e au mai fo i Manuianga ia o le nei ua mauai fo so mātou malosi ia manau nau ai pēr tautua lautou pa ia ma lautou mamalu. A wale longo tamali is auto whaafonga anga se tala sui foina ia po le a foi se pese wale tau iai lautou whaafonga anga au unanga si fonga le tai au fau le nei aso ia mai maluina auto finangalo ia ma toi whaafoi mai nei so mātou waleu ma se wha le tonu ia toi mati ai le tautua si fonga le tai au fau mo se malama o mua o le nei po ia maftaina le nganga o le atua lautou mamalu ia pe a malolo ma tofa te pena le atua so to malo se au di ai le sapati a tai au ia i tulangi o le a o ia i le fa solonga o le asa mo li ai matou le si tai au mua ia fa pena fo yo no mantu talo ina ia mai pe le tua le soifua ma le ola mātou te au lia ai le nā sa ia e lona le lei ma lona lofa a o le nei pō ia au tau au na masani soifuaina ma tui la epa soifuaia ma ia Manuia le pō. O te sa i